kiko ta nifiká pa ta un rubiano. Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Pick and choose, skohe bo mee un plan ku Setar. Pick and choose, skohe un, dos òf tres servisio. Sinti bo liber ku mas variedat. Ta bo mes ta traha bo mes un plan. Ku internet, telefon òf IPTV. Pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na kas. Pick, pick, pick and choose. Setar brindando e mihó. Komfortabel i ku benefisio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online for di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el ta konvensé mi ora mi no hasié. I despues di basta aña, mi ruman a rekomendá mi pa bin Dòkter Bermúdez i mi a disidí di bin kinan. I Dòkter Bermúdez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser anatomia ei. Eri mi a bis'é, sí, lo ta great. Anto bra, ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e. E manera di laser ei, sin hangua, sin anestesia, también sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga. Manera bo por wak. I ami lo rekomendá kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei, òf ku mi tabatin, ku nan por bini kinan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Menopause, un palabra ku anos hende muhé hopi nos no ke tende, pero ta e realidat di bida. I esaki ta un produkto ku bo por usa, ku ami ta usa, e ta un produkto ku bo ta usa promé ku menopause, durante i despues di menopause i ami e ta yuda mi ku e mood swings. E efektonan di menopause ta konosí, bo sa ku e por ta hopi fastioso, e por afektá bo den bo bida personal, den bo bida profeshonal i esaki ta un produkto natural ku ta yuda relahá, ta yuda Minimalisá e efektonan, e side effectsnan di di menopausa. Dus ami ta us'el, e ta yuda mi hopi bon, e ta yuda mi relahá, no stress. Dus mi ta rekomend'é di bèrdat. Ecotec tin un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, Pa boso tur, Ecotec tin e baki completamente gratis. Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santo, calichi, pavers, cu bo por yena un diesinku yar of un binti yar completo, e baki ta completamente gratis. Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa controla si tur cos ta ok y nos ta deliver e baki pa bo. Yama nos na 594 3757 y Mister Bucket ta ei mas cerca di bo. Quesadilla chalupa ku beef ku steak ku chicken ki bo kier Upsize, dale ku fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e ko domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Oran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno e di mas, e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Genia cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Bo data caba trobe? Ay no! P'esei mi ta cu Digicel, semper mi tin data cu Digicel, cu Digi Digi Digicel, hunto mas mihó mi ta Digicel. Paga p'e plan di 25 florin data. Sin fin, shete dia ta sende. Su scoito pelicula! P'esei mi ta cu Digicel, semper mi tin data cu Digicel, cu Digi Digi Digicel, hunto mas mihó mi ta Digicel. Bon dia, bon dia. Gani loro Wendy su breakfast awo. Di shete pa Jesu. New egg, BLT croissant busca u. Traco webo fresco pa bo keda cool. Cu bacon, tomate, lechuga riba un bun. Dale combo egg, BLT croissant si bo ta on. Wendy's breakfast cu webo di bera. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku noventa i dos, trinta i tres shete ocho of yama nos na sinku ocho ocho shete mil. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha nos por sinti soledat i no ta fásil pa sosialisá. Pero awor semper lo tin un persona ku t'ei pa bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos ta un orea pa skucha bo. Yama un 25 ku pregunta manera, Unda tin aktividat pa adulto mayor? Kon mi por kombatí insolashon? Òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. taste of Aruba. We have the greatest food and wine. The finest restaurants at Restaurant Week with Aruba Wine and Dine. Restaurant Week Aruba, August 30th till September 6th. 11 restaurants, a three course dinner, just 49 or 59 florins. Aruba Wine and Dine. RestaurantWeekAruba.com. Aruba felis merdia, bon bini, bon siman pa henter e pueblo di Aruba y tur esnan cu no ta biba na Aruba pero ta sigui nos tambe ariba nos rednan, YouTube, Facebook page di 24 ora, tambe ariba Radio Boguia 88.9 FM y tambe pa 12 or y 30 te cu 2 or nos ta on tambe ariba canal 55 di Cable. Un felis merdia pa tur hende y laga nos cuminsa na gradici Dios pa un otro dia. Um, mi kier a invita bo bay come wo, pero awe Red Fish ta cera, mañan nan ta habri, nan tin un bon pisca, nan tin mochi di jampou pa bo, filet di pisca, mahi mahi, mulato, tur esey ta loke bo por haya na Red Fish mañan. Awe djaluna nan ta cera. Aroneis Food Express den Lifeng si ta habri. Nan tin bo kumindanan ku ta kuminsá na diesun 95 i nan ta sak'é pone den un baki pa bo. Bai buska di bo awor na Aroneis Food Express den Li Feng Supermarket. Bo tin ku aros, bo tin bo bo galiña, bo tin pork chop, tur kos. Wendy's ta kòrda bo ku nan tin ya for mainta desayuno, pero tambe awor mèrdia bo por pasa un rato buska un salada, galiña hasá, baked potato òf tambe un di su sandwichnan. Bo por hañ'é tambe den combo. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Awoki awe djaluna bo ta habri bo siman saboriando un bon steak a la parrilla òf un kalkó a la parrilla òf un chicken a la parrilla òf tambe Si bo ta desea un bon fried rice, abo ta disidí. Bo ke shrimp fried rice, nos ta prepará un shrimp fried rice pa bo. Bo ke beef fried rice, bo ke chicken, bo ke, well, of mixed fried rice, nos ta prepar'é pa bo aya na Kowloon Restaurant. I tambe, no lubidá ariba The Grand Fish Seafood Restaurant. Awe bo ta haña bo sòpi. Bo ta haña bo bo sòpi komo appetizer, anto e special ta awe galiña stobá. Galiña stobá òf sweet and sour fish fillet. Esei ta loke nos tin pa bo i e menu di seafood ta kompleto. Subway, eat fresh, eat healthy. Akinan bo ta haya. Bo sòp, bo ta haya bo salada i bo wrap. Anto e sòpnan ta bin den pan di diferente tipo di pan hòrná den Subway mes. Bo ta haya bo cookie, bo por kis bo chips, bo por kis bo bòt di awa, bo por kis bo refresco, bo juice. Esei ta ta prepar'é pa bo combo style aya na Subway. Eat fresh, eat healthy. Café Marilí, kuminda krioyo, nèt pa nòrt di e retòne di Ponton, 583 1889. E Marina Pirata ta warda bo awe djaluna seis or djatardi pa bo bin come, saboria un bon cuminda aya na Marina Pirata. 585 71 50 ta e number di telefon, bin come dushi aya na Marina Pirata. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba awe, scucha bon, scucha bon mi hendenan, ambo, awe djaluna e loto jackpot di loto di dia bira 101 mil florin. Bo ta corda tempo di 101 Dalmatian? Awel, awor ki ta na florin bo ta haye. 101,000 guilders ta loke bo tin chance di gana. Ey, mi ta prai mi ingles pasobra ayera ta tin un desaster den e e e e den e e certamen di Miss Aruba. No, 101,000 guilders. Esey ta loke ta e premio di loto. Si, wak pa bo liña ta na awa ku dos florin, bo por gané. Mañan, 480 mil eldo, 480 mil florin. I Lotto 5 su jackpot a bira 415 mil eldo pa djaranson. Instacash, bo ta kumpr'é i e mashin mes ku bo ta kumpr'é ta saka e premio mesora pa bo, bo no mester warda sorteo. Hopi gusta tambe Instacash. Kòrda tambe riba bo Multi-X. Akinan bo ta hunga bo Multi-X riba katochi i tambe riba Lucky Tree e ta multipliká bo premionan sin problema. Esei ta ku e premionan di Multi-X di Lotto. Marichi Printing! Ora bo ta buskando shirt bo tin ku bin Marichi Printing pasobra nos ta bende bo shirt e kantidat ku bo ke, e size ku bo ke, kolor ku bo ke, anto esei no ta tur ruman, esei no ta tur. Nos ta print loke bo kier tambe riba dje. Esei ta e servisio di Marichi Printing. Nos ta borda tambe, hasi trabou di embroidery. Manera e shirtnan ku nos tin bisti kinanan, bo ta wak nechi nechi hisa un dia ki wak ku ta borda nechi, i print nechi na Marichi Printing. Asina ta babo tambe por 586 8989. Eden Garden, shete ora i mei di mainta nan ta habri un tremendo kofi, tremendo desayuno durante dia i awoki di lunch tambe merdia. Bin saboria bon kuminda aya na Eden Garden Coffee House ku ta keda na Piedra Plat. Bin bishita nos un ratu te ku seis or di atardi pa hasi bebe un te, kome un pita bolo, saboria un wrap, saboria un bon kuminda, merdia, bo lunch. Yega! Eden Garden ta warda bo i nan tin un sekshon privá bo por tene bo reunionnan. Nos ta yuda bo, nos ta sirbi bo mientras ku bo ta tene bo reunionnan. Hardcore Fitness Center, bo ke hasi ehersisio? Ambo! Benny, keda pendiente pasobra mi tin bo koe hardcore pa bo, no worry, prepara bo. Hardcore Fitness Center ambo, ehercicio ta importante, anto Hardcore Fitness Center ta caminda bo por haci bo ehercicio y tene bo curpa den condicion. Nan ta habri for di cinco or di marduga na Cerro Blanca ta keda te cu dies or di anochi. Sha Wilson Moore, bo ke tint bo glas di auto, hermano laga nan tint bo glas di auto, esaki ta e dokternan di tint glas, con por laga? No tin mihó. Sha Wilson Moore ta tint bo glas di auto. Si bo tin tint bieu, nan ta kit'é, nan ta pone nobo. Nan ta bisti bo seat cover riba bo auto, riba bo siento di bo auto nechi, stuurwiel cover i tur esaki ta parti di e trabou. Nos pensionadonan ta haya extra descuento aya na Sha Wilson Moore. Bai seka nan, nan ta yuda bo i nan ta tint glas di oficina tambe. Bingo Aruba ta caminda cu e pueblo tur djadomingo ta den gara di Bingo Aruba. Cinco djatardi nan ta cuminsa ke wega di bingo, anto hopi premio ta loke ta wordo parti durante weganan di Bingo Aruba. Nos amigonan di Bingo Aruba ta on tur djadomingo y abo busca bo kaarchi bingo na Citgo Boulevard, Citgo Esoville of tambe na final di caya, cerca Mariela Bosch tambe ta warda bo. Serbes Balashi Tapa Kòrá ta nos serbes nashonal. Esei ta nos serbes nashonal. Serbes Balashi Tapa Kòrá, serbes nashonal. I e chel tapa blou. Ambo, awor ki ta un bon momento, un di solo, pero ta kalor. Anto ora bo ta dal bo serbes einan, bo chel tapa blou òf bo Balashi Tapa Kòrá i bo ta baha tur e kalor. I kòrda bon. Ora bo ta buska un snack pa kome, Pringles ta e potato chips ku tur hende ta gusta. Pringles, e potato chips mas gusta na fiesta, na trabou, ora di wak telebishon, etc. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rònt mundo. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bo bateria Duracell, e bateria mas bendí i mas usa rònt mundu. Gianni's Nutrition Center tin bo suplementonan, bo vitamina y bo proteina. Akinan bo mester taba pa cumpra bo pildonan di vitamina, bo proteina, cos pa tene bo curpa fit y tene bo curpa bon. So awendia edat a subi, bo tin ku dal bo vitamina, bo sa pa kontrolá tur kos nèchi. Bai serka Alex Cruz, e ta yuda bo. Cesar ta keda na Gloria, e ta habrí, e ta habrí, si, si, Cesar ta habrí awor diesdos or, anto e ta invitá bo bin kome un tiki, bin kome poko kos sabroso, e keshi yená, ui, koi ta tremendo. Ora, sa, mi a bai kome ku mi kasá na, na, na Cesar, el a namorá di e keshi yená. Tambe nan tin pa bo funchi asá ku keshi, Hopi kos mas nan tin pa bo. Nan tin e pasta tambe, shrimp pasta, Caribbean pasta, e grilled skirt steak, tur esei nan tin pa bo aya na Sizzle. Sizzle ta warda riba bo. Pasa serka nan awo te ku dies or nan ta habri i bo lunch tei awo. Lucho Towing ta tackle auto, 593. 41 25, nan tin servisio di forklifter, truck pa mudamento, takelwagen, etc. Etc. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku normanan internashonal, 583 14 15 ta e number di telefon. Akinan bo ta haya bo tèstnan, bo por hasi bo tèstnan pa kolesteròl, triglicerides, tèst di suku, pasa serka nan, nan ta warda ariba bo. Wind Creek Crest del Seaport Casino, e kasino Mas bishitá den playa ki ta keda i tin wegi mes i wegi jackpot. Alde Molen, ambiente total, esei ta loke tin na Alde Molen ku hopi hende, meimei turista, lokal, tur hende ta disfrutá di e ambiente aya na De Alde Molen ku ta warda riba bo. Pasa bishitá nan i ambiente tambe te ku tres or di mardugá den siman te ku sinkor den wikènt. Birkenstock Store. Food Fair di Birkenstock t'ei pa bo y Backstage Salon tambe t'ei pa bo. Esei ta keda riba Eddie Smith Boulevard y Backstage Salon ta keda na Dòkter Henriquezstraat 26. Schuin tegenover di Citgo Boulevard e nan bo ta haya Food Fair di Birkenstock cu tin bunita slof, masha bunita slof mes di Birkenstock. Nechi, wak koloi oro, wak e portret ei, wak e koinan, e imagennan ei, bunita. P'esei bo tambe bo buska di bo aya na Foodfit i Birkenstock, e dòkternan di slof di Birkenstock. Do It Center ta habri na Sabaneta, na na Kamakuri i Super Do It Center na Shaba. Sekanan bo ta haya tur loke ta material pa karpinteria, bo ta haya materialnan pa instalashon di koriente, bo ta haya portanan pa paden i pafó, bo ta haya tur kos ku bo mester pa bo kas. Awel, i Super Do It Center tin un supermerkado ku tur loke bo mester pa bo kas. Esei ta na Super Do It Center, un supermerkado tambe den e Super Do It Center aki na Shaba. La Moderna pa kus di pueblo, paña pa henter famia. Yega, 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 yega. Kon bai? Bon dia. Yega na La Moderna, anto keda bon bistí ku paña di tur momento. Bo ta haya bo polo shirt, bo ta haya bo kets, bo ta haya bo polo shirt, bo ta haya bo kets di di Reebok, pero tambe di Florsheim. E sapatonan Florsheim tambe t'ei. Flus pa mucha, flus pa hende grandi. Tur e pañanan aki bunita, bunita kamisa, dashi, faha. Yega serka nos, sapato pa mucha, bin un rato aya na La Moderna, e pakus di e pueblo. Konstant nan ta haya paña nobo i pañanan di kalidat. Kaminda un aña skolar, e muchanan ta bisti su jeans i skol, aña skolar ta kaba i e ta keme un jeans ketu bai. Esei ta e kalidat. Esei ta na unda mas? Na La Moderna, Pakus di Pueblo di Aruba. Un bintisinko ta numbernan pa adulto mayor. Si bo ta sinti bo mes bo so, yama un bintisinko komo adulto mayor, kombersá un rato i no esei so Aruba. Un bintisinko ta tambe apart ke ta ta bisa bo tambe ki aktividat tin pa abo komo adulto mayor por bishitá. Wington Home Center ta kaminda ku abo por haya tur loke ta e materialnan ku abo tin mester pa bo restaurant, pa bo bar, pa bo snack, pa bo kas. Bo ta kuminsá for e e konan ku bo mester pa bebe awa, shampaña, biña, cocktail. Bo ta kuminsá djeinan bai ariba, bo ta haya konan pa kuminsá kòrta bo berduranan te kaminda ku bo ta haya pa bo kushiné e weyanan bunita. Bon, i asta e tayonan pa bo sirbi nan. I asta bo ta haña tambe habon pa bo laba e tayo despues. Ke men, delaste un kos ku bo mester ku pasa den bo mente, ku bo ke arma bo kushina òf bo ke prepará tur kos den bo bar, restaurant, bai na Wing Tun, nan tene pa bo. I nan tin muebles na kantidat, bròder. Bunita muebles, nan ta arma ful un kushina pa bo si bo ke. Sí, nan tin kashi kushina, nan ta arma ful un bar pa bo di Quartzstone, marmer of granit, tur esei ta posibel aya na na e Wing Tun Home Center. Cool Squad ta keda na San Nicolas, nan tin nan airconan nechi nechi pa bo usa. Ora bon, airconan na prijs special na Cool Squad na San Nicolas. Bai bishita nan. Nan ta warda riba bo na Cool Squad. Bai pura bai busca bo airco pasobra manera ta calor aki, te airco di Cool Squad ta scapa bo. Ta libra bo di e calor. Bai busca di bo aya na Weg Cerro Preto number nuebe. Eynan nan ta situa y nan ta deliver pa bo tambe si bo kier sin problema. Candle oil, butter cora tapa preto, e azeta mas usa, mas popular y e miho. Esey ta candle oil pa motor transmission, pa bo den tur supermercado bo ta haye pa motor di gas motor di auto pa diesel of gasolin bo ta haya gear oil bo ta haya transmission oil tur esey nos tin pa bo two stroke oil esey ta boter cora taba preto di candle. Bekwin Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. E dia aki mi tin mustra bo kol uno bo tin ku taba bo kumpra bo numbernan di Bekwil. Mi ta mustra bo e logo bunita. Kaminda bo ta wak e logo di Big Wheel, eiden bo ta drenta kumpra bo number di katochi. Pasobra bo gana bo ta kobra sigur. Esei ta ku Big Wheel Lottery. Ecotech tin bo baki sushi pa bo kas i pa bo negoshi. Sí, hasi uso di e servisio di Ecotech. E mihó. Taco Bell, sabroso. Awor ku bo ta riba kaya, bo ta buska muchanan na skol, awel bai purá, bai Taco Bell òf bai Taco Bell buska algu pa e muchanan, pasobra ora ku e bula den outo, bo por hiba e kas, bo bis'é, Doshi, mi yu, m'a trese un Taco Bell pa bo, kere mi. E lo keda masha contento mes. Esei ta cu Taco Bell, Taco Bell ta warda riba bo. Tambe, mi kier acorda bo riba Alto Car, Alto Car cu tin autonan di coriente, autonan di gasolin, autonan diesel, vannan cu nan a haya awoki bao, ey tremendo van di coriente cu un Prijs introdukshon ku bo no por keda sin kumpr'é. Anto nan ta instalá tambe e charger pa bo. Bo ta kumpra unu, bo ta haya un por nada. Ke mira bo ta pone un na bo kas, un na trabou. Esei ta ku All to Car, ku tin un tremendo servisio. I kampion ta kòrda bo ku awe bo por haya algu di pargo kòrtá na mochi, pikuda! Sabroso piská, pikuda fresko. Bo por bo por traha. Mi sa piská pa esaki ta pikuda no. Esaki ta bo bo traha bo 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 yambo. E esei ta na kampion bo ta haye e pikuda bo ta haya chicheibi na preis spesial un saki chicheibi bon kargá pa preis di ganga esei ta e chicheibi. Tambe si bo ta deseá di haya bo tur ta bin habrí kaba skamá kla pa hasa na kas no. E ta kla kla ready ready bo ta haya piská kòrá di plato tambe skamá habrí piská kòrá di plato nan tine pa bo. Nechi, e rondo kòrá. Bai busk'é na kampion. Nan tin'é pa bo. Bo ta haya tambe dorau. Mahi, mahi! E dorau, e dorau. Esei ta e dorau. Mira ei. Nechi sin'e ki ku su mochi fresko. Ha? Esei ke gorno. Anto nan tin pa bo tambe, si bo ta deseá di saboriá, Wowi boyo, nan tin wowi boyo pa bo, wowo di boyo na mochi, bo sabroso piská. Tambe nan tin pa bo, bo sa kinan tin pa bo tambe? Anchova, anchowi, anchoa, anchoa, anchoa! Wan bo piská aki no, ta hopi dushi mes i ta masha skars, ta leu leu nan ta koi nan. Anto ora bo bo ta piska, tin bia bo ta koi tres, kuater, sinku, leu leu. Esei ta e anchoa. Ke men bai buska di bo na kampion, probechá, bisa nan mi ke un saki anchoa, mi ke un saki wowi boyo. I bo ta hasi boyo pika temperá, pan dushi, moli moli ainda i nan awe. Ma bo a kaba di un par. Si bo yega trempan bo ta heba bo pan dushi pa bo saboriá awe den ambiente romántiko sin solo awe na Aruba. Esei ta bo pan dushi ku bo drigidèk. Bo ta heba bo banana, e banananan ta manera pretu asina, manera mi gusta. Esunnan hasá, bo ta bo ta kòrt'é, e ta manera. Hecho hecho, banana pretu, si, bo ta has'é nechi, pa bo sabori'é huntu ku bo piská. I e siboyo pika temperá. E pastechi, krokèt, hamburger, hamanek, tur t'ei. Ma ainda tren pan, bo pastechi di kampion. Bo shon bo. Bai, nan ta warda bo. Laga mi kuminsá, pasobra papiando di tempo, papiando di tempo, awe nos tin ku informá ku tin un ola tropikal den Karibe. E tin potensial pa bira un siklon. Esei ta informashonnan ku nos ta hayando, nos koleganan na redakshon a hasi e siguiente reportahe. Un informe ku Meiti a pone riba Facebook ta menshoná ku tin un ola tropikal fuerte moviendo den parti oost di Karibe. Esaki lo tin algun efekto chikito ariba e islanan aki banda aki banda, entre otro Aruba. Den e tempu den kurso di awe nan a menshoná ku. Por ta basta nublá pero ku temperatura di 34 grado Celsius i yegando e mínimo na 27 grado. Nan ta bisa ku tin un ola tropikal fuerte, ya, tropikal fuerte, pero e temperatura di 34 grado Celsius yegando, ok, ola tropikal fuerte ta moviendo den e parti oost di Karibe i lo trese abundante humedat i instabilidat den region durante próksimo bintikuater ora. Pero mayoria di e tempu aki lo pasa nort di e region unda Aruba ta situá. Sinembargo, por spera algun awasero ku por wòrdu akompañá pa lamp ku strena. Lokalmente esaki ta nifiká ku awasero por ta moderá te fuerte manera di djadumingu i kousa molèster. Nan ta menshoná algun área di preshon den Atlántiko basta leu di Aruba ainda ku por bira den tormenta tropikal Emily. Awor aki e ta na 1600 kilometer wèst nortwèst di islanan Kabo Verde i ta move wèst nortwèst. Emily no ta forma menasa pa e área di Karibe. E área di preshon abou ku ta kompañá un ola tropikal den Atlántiko Sentral a bira depreshon tropikal number seis i tabata situá un mil kilometer oost di islanan ariba. E ta move west i no ta menasá pa e área di Karibe. Un otro ola tropikal fuerte ta situá den e parti oost di Karibe i ta move west-noordwest. E sistema aki ta un chèns grandi di sigui desaroyá i bira un siklon tropikal durante próksimo dos te shete dia. Departamento Meteorológiko Aruba ta vigilando e sistema aki ku hopi atenshon. Ke men nos tin ku keda pendiente pa loke ta update di Departamento di Meteo pa e próksimo òf nos tambe lo monitor deras un desaroyo ku tin pero ku e tempu ta será e ta será i a ripará ku e lamat ta bin di sùit tambe i nan e ta poko fastioso ta manera e ta manera bira un tiki fastioso asta asta yerba tin pabou ya mi sa si Greg Peterson ta un chèns e bai kome tur e yerbanan ku a laba bin tera. Pasobra ta e ta e homber ku ta kana protegé e yerbanan aki ku ningun hende ta interesá den dje, pero e ta kana defendé e yerbanan aki. Wèl, bai ku bo haladó, bai ku bo penki, bai ku bo shòbel, bai ku bo baki, ku bo sako, anto koi tur e yerbanan ei bo bai kome nan na bo kas. Traha un bon kòtsmòl, mekse den dje pa bo sabori'é krek e yerbanan ku ta labando biniendo tera den e área di e beach pabou ayá. Un otro situacion tambe cu a capta nos atencion ta lo siguiente. Den siman tabatin un incidente serio cu a tuma lugar den e mundo di aviacion cu a laga e pasaheronan a bordo di e avioneta traumatisa. Ta trata aki di un avioneta di DV Air cu number di buelo tres R dos ocho tres cu a lanta buelo for di Aruba pa Corsou. Den e programa radial tambe Di mainta ku Lelicia, un pasahero sigur a konta e momentu i e trauma ku el a pasa den dje. A konfirmá e notisia ai ku personanan, e hecho aki a tuma lugá djaluna dieskuater di ougùstùs ku e buelo R dos ocho tres. Ku tur kos tabata mustra normal ora ku el a lanta vuelo den ora di anochi kaba. E avioneta segun por a komprondé no tabata kompletamente yen. Normalmente e tin kasi binti persona a bordo pero e anochi aki tabata mitá yen. E señora a konta ku yegando Kòrsou, El a mira live con e porta a habri full. E tabata un momento cu e no sa con pa describi, el a conta. E avioneta tabata bahando caba pasobra e por a mira e luznan di e isla. E porta a habri un tiki y e por a sinti basta biento. Despues, probablemente door di e forsa, e porta a habri completamente. E unico cos cu a pasa den su mente tabata pa cera e porta. El a mira e dos wayanan ku ta wanta e porta, el a trata di wanta esaki i el a haya ayuda di un otro pasahero i un persona bistí na kolor di marina. E grupo a disidí di wanta e porta te ora ku e avioneta aterisá. Naturalmente esnan a bordo tabata den shòk pa e susedido. E momento ku nan tabata abou kaba, e piloto a puntra nan kiko a pasa i a duna un splikashon. Na e momento ei a konta ku den su spil el a mira algu move pero no sa kiko. El a pidi sòri i a bisa danki pa e ayudo. Despues, e a hasi joke ku oki, pero e koki ta un kos serio. Despues nan a subi e bus pa bai terminal, pero ningun hende di parti gerensia a bin serka nan of yama pa kombersá. E señora mes a konta ku el a yega ta tembla i ta hopi fastioso ku nan a pasa den un situashon no normal i no a sirbi ni yamada ni un email for di e kompania. No a risibí, no a haya ningun yamada ni email for di e kompania. No a duna klaridat na ningun di e pasaheronan di kiko por a pasa e anochi ei ku e porta dal habri den pleno buelo. I tambe, segun por a komprondé, e tipo di avionetanan aki no ta bula haltu i por lo ménos òf por lo tanto no mester di di pressure e nave. E ariba menshoná ta nifiká si ku un porta habrí òf un bentana kibrá, no tin alarma pa bai den e cockpit. Benny e a kombersá ku un eksperto di aviashon kende a splika ku e navenan aki di DVR ta bieu. Esaki ta nifiká ku e lèch di e porta no ta sera bon. No ta un hecho deskonosí esta ku el a yega di sosodé den pasado kaba i e piloto no ta haya sa pasobra no ta bula bou preshon manera menshoná i ku e altura no ta halto. A funda DVR dia 28 di juli aña 2000, pero nan a start ku nan buelonan komersial na aña 2001. A kuminsá bula ku e avionnan modelo Britten Norman BN-2P Islanders entre Kòrsou i Boneiru. Pa mas di 20 aña awor, DVR ta bulando diariamente entre islanan Aruba i Boneiru i Kòrsou. I DVR a kuminsá bula entre Kòrsou pa Aruba dia 15 di febrüari 2018 i dos dia despues for di Boneiru pa Aruba. Awendia nan ta bula Kòrsou pa Aruba por lo ménos dos biaha pa dia, miéntras ku miéntras nan ta konektá Boneiru ku Kòrsou sigur dies biaha pa dia. Ta bula Boneiru dirèkt pa Aruba un be pa siman. Tur buelo ta ku avionnan modelo Twin Otter i Britten Norman Islander. Na òktober 2018, DV Air a anunsiá nan kolaborashon ku Corendon Dutch Airlines huntu ku Kòrsou Tourism Board pa kuminsá bula pa Sint Maarten i Brazil. Corendon lo a stashoná un avion marka Boeing modelo 737-800 na Kòrsou komo parti di e plan pa realisá buelonan komersial i charter. Tambe a plania pa usa e avion pa bula pa Aruba. Na aprel 2020, DVR yama bon bini na su di tres avion marka Britten Norman modelo BN-2P Islanders. Despues 2021, nan flota ta konsistí di shete avion ku ta tres Britten Norman i kuater avion di Twin Otter. I mi tin ku bisa tambe, shownan. Mi tin ku bisa ku ami mi un biaha aki dos biaha mester a baha for di avion un biaha mester a baha tres biaha for di avion pasobra nan e avion a tin problema ora nan a start nan a baha nos nan a di nan a fix nos a bin bek atrobe e no a keda bon mester a baha bolbe bai den sala atrobe nos a keda un bai bin shen mil biaha prome ku e avion a keda kla i e dia ei asta mi no por a presenta notisia pasobra. Ma e intencion ta di bini Boneiru, pick up e avion, bin Aruba, yega na trempan mainta pa bin sigui. A resulta cu e merdia yega, ma yega despues noticia, pa bo tin un bista, pero esey te. Pero den aviacion bo no tin cu haci wega, pasobra ta bini hende di den wega, hasta esnan cu ta maneha e avion, nan bida tambe ta core peligro na dado momento. Pero nos no laga cu aynan, pasobra nos a dicidi cu debemos busca drechi di Aruba mes su empresa pa mira kico ta loke ta Pasando y eynan ta caminda cu nos colega Marco a bay na Departamento di Aviacion Civil y Marco conta nos kico a pasa. Pues Pito asina mes so e coco a pasa ey ami a yega bula divi un par di biahe aña aki y por mes a yega bula otro aerolinea tambe y nos ta puntra nos mes si incidentenan asina aki ta algo usual y naturalmente nos a haya un oportunidad pa combersa cu e director interino di DCA cu ta señor Glenn Kelly Mirando ku e direktor mes no ta presente debí na algun biahe relashoná ku trabou, ma sin ta kampa pa bon parti di mainta pa asina aki nos haña e entrevista aki i señor Kelly ta splika mas riba e insidente aki komo tambe kiko ta e proseder ora ku algu asina aki sosodé. Entre otro, mientras cu nos ta preparando pa pasa e entrevista cu nos a haci den exclusivo cu señor Glenn Kelly, e incidente aki mester a remarca cu ta hala atencion foral riba medionan social, pues nos por acorda cu algun tempo pasa ta tin un avion den, si mi ta hera, Asia, un vuelo di Korea, unda cu un pasahero a Hasi un intento di bai habri porta y el a logra sa ki ora cu e avion tabata riba un nivel mas abao y naturalmente aki tin cu splica e parti di locual ta e presuracion di e cabina, cosnan cu entre otro DCA por tin miho splicacion riba e tema aki. Mientras tanto nos colega ta purbando di carga e entrevista aki cu nos a caba di hasi cu señor Glenn Kelly. Señor por konta nos riba un insidente ku a keda publiká den medionan di komunikashon e último fin di siman relashoná ku un buelo di DVDV Air ku a sali for di Aruba pa Kòrsou. Tabatin un insidente riba dje. Korekto. Mi mes a haya sa ayera ku tabatin un insidente ku di un porta ku lo a habri, pero tabatin un buelo yegando Kòrsou. Anto segun nan tratadonan internashonal, Kòrsou lo ta esun responsabel pa investigá e insidente. Ki informashon boso por tin adishonal riba e insidente aki? E keda tuma lugar, e proseso tambe ku boso a wòrdu informá a sosodé mesora, a sosodé despues, a sosodé. E nos no a wòrdu informá mesora, pasobra manera bo sa e ta ta un un vuelo yegando Kòrsou, anto nos ta den komunikashon ku e outoridat di Kòrsou ku nan a wòrdu informá mesora. Anto nan a kuminsá nan parti investigashon, nos ta den komunikashon ku nan. Anto ku ainda no tin resultado final riba esaki. E proseso ku e avion ta sosodé pa promé ku e sali for di Aruba, e airworthiness ta wòrdu gechèk aki na Aruba pasobra tur welo ta sali for Aruba bai Kòrsou. No, nos tin un programa di rampa ku ta hasi ad hoc inspection, ku inspekshonnan por sosodé anytime. Nos tin un programa riba esei, anto den e kaso aki no tabata tin un inspekshon den e momento ei prome ke el a sali. So, pa bo inspekshoná sesenta buelo pa dia ta un trabou inmenso, anto personal no lo bai tin p'esei. Inspekshonnan ta sosodé si anual, mensualmente pa e buelonan di avionnan? Si, nos tin un programa mensual riba riba e avionnan ku ta sali for di Aruba. Anto esei ta basá riba riba un sistema di mitigashon wak kua aerolínea ta na bùrt e luna ei. Tin un programa riba esei. Nos tin inspektornan asigná pa esei ku ta kumpli ku esei. Den kaso spesífiko aki di Divi Divi Air, e avion aki òf e flota di avionnan aki a wòrdu kontrolá e aña aki? Sí, na augustus, juni nos ta ta en koperashon ku Hulanda, Divi a wòrdu inspekshoná i no tabata tin ningun asuntu serio ku e avion. Kon normal e ta ku un porta di un avion manera esun di Divi ora djis habri den pleno vuelo? E no ta un meskos ku un jet, si mi no ta hera mirando ku esaki ta un avion ku ta di propeller òf mi ta robes? No, e avion aki ta un avion No presurisá, ke men ke avion a habri, klaro e ta un e ta un preokupashon ta dikon a habri, pero tin diferente motibu ke por a habri tambe. Unu ta e por ta mal mantenimiento òf e e sistema un pasahero por a tòchi tambe òf por a habié tambe den buel sin sa. Sin kerer. Entonces ei tambe por ta posibel. Ke men tin diferente kos, entonces ei ta investigashon lo revelá esei ta kiko e problema lo ta. E pasaheronan ku tabata a bordo e vuelo aki tin idea kaba kuantu di nan tabata Rubiano i kiko ta nan derechonan ora algu asina aki sosodé? Nos no tin informashon ei ainda. Esei nos lo tin ku chèk ku imigrashon kuantu tabata Rubiano ku i nos lo bai Hasi pregunta pasobra tin ku hasi interview tambe kiko presis a pasa por saka afó e kousa di e insidente. E pasaheronan tin sierto derechonan ku ora ku algu asina aki sosode pasobra hopi di nan a keda spantá, traumatisá pa e hecho. Esei ta dor ku e susedido ta na susede den espasio aereo di Kòrsou i e avion ta registrá na Kòrsou. Esta esei lo tin ku deal ku e outoridat di Kòrsou riba e derecho pasahero na e momento ei. Pa awoki, Divi Air, Divi Divi Air por sigui buno normal for Aruba. Sí, e ta un insidente, anto te awor aki mi no ta wak nada grave ku nos tin ku stòp òf pa bin Aruba. Klaro, e ta bai boi un programa di di vigilacion, vigilancia. mas riguroso di locual cu tin caba, cu nos lo bay tene cuenta cu esey tambe. Por ultimo, incidente na manera pas cu Divi, e ley ki sosode den locual meneer por corda den e ultimo temponan aki, algo similar? Con porta ta habri, bon, mi sa di añasnan atras, di temponan aya di Avianca cu a baha cu porta. Ku a ranka bai nos tabata tin alba no albatros si albatros ku nos a perde porta di di kon yama esei di malete di maleta di karga anto investigashon a wòrdu hasi ta dikon klaro. Pueblo por toma kontakto ku DCA ora ku nan tin sierto inkietudnan di un manera ku nan. Ta disponibel. Sí, nos tin un website, anto riba e website ei tur hende ku kier raportá por raportá. Anto e por ta anónimo, e ta riba e dca dot gov dot aw. Anto e nan bo por raportá, e ta e ta manda bo via un sistema di Centric, anto e nan bo ta sigui yena tur bo gegevensnan. Si bo pone anónimo, yu hende a sa ken bo ta i bo por raportá tur kos. Esei pues ta Glenn Kelly cu ta director interino di DCA ta conversando cu nos di 24ora dot com como tambe Trempan y Enfoke y naturalmente Speed nos a haci nos esfuerzonan mi mes ayer anochi a WhatsApp tambe e gerente di DVDVR pero te te cu dia di awe nos no a haya ningun reaccion. Naturalmente nos ta bay haci nos esfuerzo pa contacta tambe Aviacion Civil na Corsou pasobra manera señor Kelly a menciona Na finalmente ta Kòrsou tin ku responsa pone esnan responsabel di e situashon aki, pero te kon leu aparentemente e investigashon ta bai sigui. Ya. Marco danki pa e informashonnan aki, nos ta bai keda pendiente pasobra e hende ta e notisia aki den wikènt tabata e notisia ku tabata plamá tur kaminda di e situashon ku a presentá. Pero nos ta bai kontinuá ku mas informashon pasobra tin kos bon, tin kos bon na kaminda, pasa mani patras si. Caminda cu m'a ripara cu Dion Center ta ampliando y siguiendo, invirtiendo y no solamente inverti den loke ta bendemento pero tambe nan ta introduci un evento hopi special, hopi special tambe cu nan productonan pasobra nan ta focus hopi ariba e E e si ariba e turistanan of e artistanan lokal ku ta pinta canvas etcetera i ta bai tin mañan dia bintidos algo hopi spesial. Si abo ta un persona ku ta un artista ku ta pinta etcetera ante ora ei nan ta introdusiendo un produkto eksklusivo tambe i un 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 evento eksklusivo tambe pa esnan ku artistanan lokal. I nos ta huntu ku Julio i Dion. Esaki ta yu di Ricky mes ta. I nos a papia ku nan un rato, mi sa ku ken nos a kuminsá un di bosonan, pero konta nos, laga mi kuminsá papia, boso ta bai den Schotlandstraat, kiko tin? Korekto. Ya, bon tardi Speed, en primer lugar danki pa e oportunidat. Bon tardi tambe pueblo di Aruba, tur e oyentenan, esunnan ku ta wak live tambe. Sí, e ta asina ku nos ta bayendo Schotlandstraat. Mi ta kere nos ta lag'é pa un djis òf mi no sa si Dion ta splik'é di biaha kiko ta e motibu ku nos ta bai kuminsá ku e evento aki na Schotlandstraat. Ok, boso e lugar ta un lugar grandi i i e tabata einan einan tabata Easy Bros. Korekto, ok? sí. Easy Bros no tin nan mas, nan a move bai un otro kaminda òf nan ta bende piesanan segun mi nan bai bèk kaminda ta ta. Pero bosonan a tuma e over, konta nos un tiki dje kambio aki. Sí, wèl, nos ta ampliando pa nos di tres tienda, kual nos ta bai muda e Party Center na e edifisio di ex Easy Brothers. Anto na e Party Center aktualmente nos lo bai hasié manera Michaels, un Arts and Craft. Ke men, ya mirando durante pandemia i despues di dje tòg e obra di man a krese hopi na Aruba. Anto e aanvraag a bira hopi, anto nos a disidí e ora di habri un un tienda apart di Arts and Craft. Anto sowiso na Easy Brothers nos tin mas lugá tambe pa eigenlijk amplia nos variedat di produkto di fiesta. Ke men awor ki e lugá ki ta bira un lugá kompleto asta boso por duna manera tipo di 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 kursonan tambe si mester e ta hopi espasioso. Sí, esei ta bira e eigenlijk e meta anto. Pa nos bai duna curso, workshops na e party center y na e arts and craft. Ke men caminda hendenan ta haya mas smak tambe di di haci fiesta of di traha cosnan di obra di man. Kiko esaki ta bai ta precies? Kiko por spera? Ta mañan djamars di shete or pa nuebe or. Korekto. Esaki ta eigenlijk un introduccion di un liña nobo di canvas. Dus pa tur e artistanan y hendenan cu ta gusta pinta riba canvas, nos ta bay lansa un marca nobo cu diferente modelo y sizenan. Tambe ya laga nan experienci'e, nos nos ke duna nan tambe e chance di duna nos feedback y eigenlijk wak e sizenan, nan ta haya oportunidad di haci e bestelling tambe mañan. Y unicamente mañan nos lo tin un prijs special p'e anochi ei. Ok, ta hopi bon. E ta bai tin un persona, un artista tambe presente of con e ta bai? No, nos nos Boso introduci e material, boso introduci? Correcto, nos a introduci e material. E idea ta eigenlijk p'e artistanan y e personanan cu ta gusta pinta. bin e evento aki. Tin ku mi kasá pasobra tempu el a kumsa pinta i ku su amiganan ku men e por bai wak e kos aki mañan ya e ta pinta un tiki na kas tambe. Sí, sí, korekto. Pero kiko mas kiko mas bosnan ke trese dilanti awe pasobra e ta interesante paso awendia hasta den bo ta di tur edat hende ta pinta. Korekto. Sí, anto esei tambe ta importante pasobra mirando ku nos ta saliendo tambe for back to school ku ta ta un tremendo temporada tambe. Satisfecho. Sí, korekto. I ya, skol a kuminsá, dus na skol tambe nan ta nan ta pinta, fèrf. Dus esei tambe ta hopi interesante di e marka aki, ku tin diferente tamaño. Dus tin hopi tamaño, tin ègt tamañonan chikito, ocho pa dies sèntimeter, dies pa dies skuadrá. I ya, tin algun ku ta bin magneet tambe, dus si e mucha pinta na na skol bo sa, e por peg'é na kas tambe riba frishidèr. E ta grandi, e tamaño ta chikito, dus tin tur eseinan. I kompará ku e liña ku tin awor aki i tambe e mas interesante ta ku ya mi ta kere Dion mes a wak personalmente e marka so nan bai show so nan konosé i nan haña kontak dirèkt ku e e kompania dus esei tambe ta hasi ku e preis ta bin mas ekonómiko. Si. Ok. E ora e invitashon bosnan pa esnan ku ke bin e ta un entrada gratis mi ta asumí. Si, entrada gratis nos ta lo bai parti snacks tin koi bebe tambe. Mientras bo ta kana rond wak. Korekto, korekto. I hay splikashon. Hay splikashon di kada model, si. Nos lo bai wanta algun canvas abrí tambe pa bo por fula e kalidat tambe no. I i i shushe un tiki tambe di biaha? Si, kisas si, kisas si. Hopi bon. Awel mi ta kontento ku bosnan a bin. Shownan un biaha mas. E kinan si abo ta un artista, bo ta un persona ku ta gusta pinta riba canvas, awel awor ke ta bo chèns. Dion Dion Center ya ta ampliando, birando mas grandi, tin demanda, nan ke pone mas kos, no ta solamente fiesta, kos pa skol, kosnan pa artistanan ku ta gusta pinta, òf muchanan ku ta gusta pinta, òf adultonan ku ta gusta pinta, hasi nan arte. E pone ariba cu un verf ariba canvas. Ke men esaki ta introduccion. Manera lo bisa Michaels ta un un negoshi na Merca cu ta dedica su mes hopi ariba hendenan cu ta gusta pinta artistanan local di Aruba mes cu ta bay ta biaha ta bay ami cu mi casa anto un amiga di nos Julie ta bay tambe y nos mester pasa Michaels pasobra e ta bay cumpra su cona e bay pinta su cuashi. Kuashi no, kon hende koi trohe? Canvas? No, e koi pinta. E penseel. Penseel. Penseel tambe, tur e konan ei, bo ta haye i esaki tur e konan ku ta bende, verf tambe nan ta bende. Ke men awor aki Dion Center ta birando mas grandi, ampliando, mirando kiko ta e demanda di kosta ku tin pa Aruba. Bo no mester biaha mas, so awendia ya hende no tin gana di bai Miami mas, pasobra Na Aruba mes bo ta haña tur kos, pakiko bo ta bai biaha pasobra pa ora bo yega na aeropuerto nan ta dal bo un 7% mas un kiko, bo ta haña na Aruba kla kaba sin ku bo mester bai kumpra bo ticket pa bo bai te afó pasa stress ke koni, awel awoki na Dion Center bo ta haña tur esaki na Schotlandstraat kaminda bo ta Easy Brothers. Bo sa habri nan kaba? No, no, no. Nan ta bezig ta renobando e lugar, anto awor ke mi a pensa ke ta un bon idea ku no tin shelf nada pa nos hasi evento aki. Evento aki, hopi bon, hopi bon. Pero pronto si parti bai di on lo ta Mi ta kere mudando ora di e pa. opening mi lo Ki pasa tempo trobe. bo ta pensa? Of ki tempo boso kier habri? Ya, e ta entre, mi ta kere mas tanto banda di november nei, pa nos tin e full kla. Nos tin e shelfnan ku tur e kos poni den nan kaba, ke men pa pone nan, arma nan, i di mes e produktonan tambe mester bai den ainda. Ya. Hopi bon. Wel, éxito rumannan y mañan abo cu ta gusta pinta, nan ta warda bo caminda bo ta Easy Brothers. E ta bira Dion Center, e lugar ta curu ainda, pero nan tin un espacio bonito pa bo cuminsa sinti kico tin na caminda cu Dion Center pa november, ya. Sigur sigur nan lo ta cla, pero ta bay tin un evento caminda cu abo por bishita pa mira loke ta nan tin pa ofrece como. Parti agregá na loke Dion Center ta ofresé na e komunidat di Aruba. I nan ta warda bo mañan di shete or pa nuebe or, Schotlandstraat 55 C, kaminda Easy Brothers tabata ta. No por pasa rotonde banda di Caribe Overseas bai abou ei. Den e Bo ban bocht. robes, bo bai kaminda den e bocht ei, bo ban robes, bo ta bai Hayele i i bo tambe ta bon bini. Ya bo sa. Danki ruman. Masha Julio danki, y no? Dion ta kinan sa conos. Ta yu di Ricky Cruz. Abo tambe ta yu di Ricky? No. Trankilo. Pasa bon. Danki. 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 Tur cos Pasa bon bon. tardi. Exito. Yes. Esey ta e hobennan cu awor aki poco a poco. Sorry? Ok. Um, y mientras tanto, Shonan, no ta solamente na Aruba tin persecucion riba lama. Na Kòrsou tambe. Anto e fragata, e barco militar hulandes, a haci un tremendo papel riba lama, pasobra nan no ta sosega. Nan a haci seis detencion y a coy hopi droga, brother. Y laga nos, a nos colega Umpy Welvaart, nos amigo y colega na Kòrsou, a haci e siguiente reportahe pa nos y a mand'é directamente pa nos redaccion y tambe pa nos colega Brian Coleman cu ta tin e contacto directo tambe cu Umpy Welvaart y esaki ta e siguiente informacion cu nos tin pa e comunidad di Aruba. Un felis meinta na tur siguidó di bo 24 ora punto com awe mahinta trempan a drenta dos metal shark di wardakosta na haf di Kòrsou. Esakinan despues ku a topa e barku Groningen riba laman grandi i a tuma seis persona i tambe un kantidat grandi di bulto di droga. Nan a eskoltá esaki bin kuné paden kaminda ku ya kaba e Departamento Anti-Krimen Organisá di Kuerpo Polisial Kòrsou i tambe e tim di aresto tabata tei pa tuma over. A transportá tantu e personanan i tambe e droga pa warda di polis na Rio Canario kaminda e departamento di droga ta sinta kaminda ayanan mesora a kuminsá ku e investigashonnan pa sa ta ki tipo di droga, kuantu kilo i despues ku e monster pa nan destruí esaki tambe riba e dia di awe mes. Sigur un dia ku Kòrsou a lanta ku wer bastante nublá pa loke ta trata awaseru den oranan di mardugá tabata tin awaseru fuerte i un opstante dje esaki tòg Wardakosta a operá i a logra mi tin ku bisa di interseptá un embarkashon. Nos tin ku bisa si nos no a tuma nota di e embarkashon akinan pues probablemente e barku a yega hasi su drop off i bai bèk direkshon di e embarkashon aki pa wak si nan ta bai slepe bin kuné òf kiko ta bai pasa. Nos ta pendiente tambe pa haña un vershon ofisial di parti Wardakosta, pues na momento ku esaki tambe saka un komunikado ofisial nos lo sa ta kuantu kilo e droga aki ta i ta ki tipo di droga esaki ta. Lokual ku si mi por bisa bo ta ku tantu den un vèn di Wardakosta Hi-Ace tabata tin droga parti patras i tambe Un dje Toyotanan Hilux tabata tin baki yen yen ku droga na momento ku nan a yega na warda di polis Rio Canario. Riba imagennan bo por tuma nota di esei tambe. Un bia mas danki pa sigui bo 24 ora punto com. Ami ta Umpy Welvaart tur dia ku shen stap trapa riba tur sobra. Umpy mi tambe ta buska un jeito mane bo asina aki trapa riba tur sobra. Esei ta Umpy Welvaart di Kòrsou tresiendo informashon ariba e hayasgo. Ke men nos interkambiá konstantemente, nos ku nan, nan ku nos, pa asina nos informá e pueblo di Aruba i Kòrsou ariba tur loke ta prinsipalmente suseso. Pasobra e hòmber kaya na Kòrsou pa loke ta suseso ta nos amigu i kolega Umpy Welvaart, ku mi konosé pa mas ku 20 aña kaba. El a usa yòn yòn, pichon pichon i e ta move riba kaya i pueblo. Meskó ki nan ora bo yega un kaminda nan ta lubidá yama polis, mester yama speed. Despues nan ta bin yama polis. Anto el na Kòrsou nan ta bisa yama Umpy. Anto despues nan ta yama polis. Pero asina ku ta. Ke men informashon mester bai promé. I despues yama polis pa nan bin wak kiko pasa. Pero esei ta informashon ku nos tin pa bo. Shownan, nos tin mas informashon pa bo. Nos tin yen kos awe ku nos ke kompartí ku bo. I ya kaba ku sinku minüt òf kuater minüt pasá di unor. Um, nos tin, nos a lansa algun tempu pasá un, mi dale bril aki, pasobra bo mester sa, e data subi. E data subi i ya bo sa. Um, i mi kier a bisa bo ku Nos a lansa e un biaha akinan, un promocion y hopi hende ta gust'é y ta hopi importante pa bo haci uso di e servicionan aki pasobra tin biaha bo no sa unda pa bay of con pa yega etcetera pero no na Aruba tin un compania local di Diane Gomez un VIP Medical Travel Companion Aruba VBA y nan tin contacto directo cu clinicanan na Colombia. Entre Aruba Colombia nan mes ta kompañá bo, nan mes ta move ku bo i bo no ta nada di yega bai ko pasobra ya manera ku bo yega e sitanan ta traha kaba i tur ko ta kana smooth pa asina bo yogra bo logra bin bek Aruba ora ku bo kaba. Anto nan ta bai tin. un evento of nan ta preparando, tin diferente kos ku nan ta preparando kuné. Ta bai tin paketenan spesial, tur esei nan tin. Anto Diane Gomez konta nos un tiki, awe bo ta ku nos i bon dia. Mi ta kontento, no, no, mi ta kontento ku e pueblo a aseptá bosnan pasobra bo ta sinti ku ta tin un falta di algo asina aki. Sí, tabata falt'el hopi aña kaba, dus hopi hendenan ku no ta sinti nan mes safe. Hopi hende tin famia konosí na Colombia esei ta asina, pero tin hendenan ku tabata haya falta di esei i hendenan konfiabel, dus ken mas mihó ku ta yu di tera ku por kompañá nan i zòrg pa nan den tur e proseso ku nan tin mester abou. Ya, abo kiko tin? Konta nos un tiki. Awe bo tei saka nos pasobra bo ke pa e pueblo sa mas kos. Sí, korekto. Pa kuminsá riba e kompania mes di nos, nos ta bayendo pa nos di dos aña kaba, dus e tempu a pasa basta lihé. Esei so bo ta hasi ho? Sí. Hopi bo. Esei nos ta hasiendo, dus ta eigenlijk ta un kompania di famia, dus ta ami ku mi kasá ta handle e negoshi. Nos mes ta yuda tur hende akomodá nan na e klínikanan ku nan ta deseá. Nos ta traha ku diferente spesialistanan médiko, dermatoloog, dentista, dus noem maar op, nos tin ei abou. Apesar di esei, ya, bueno, awe eigenlijk nos ta kinanan pa papia over di e kompania, pero tambe mi tabata kier a trese un kritika konstruktivo tambe den e kaso aki. Dus, pakiko e kritika konstruktivo? Pasobra ku mi a mak mei, òf ya, mi tin dos aña ta bezig ta mak mei kon e. E specialidadnan ta na na Colombia, anto no sa con lihe tur cos ta cana aya abou. Bueno, m'a cuminsa traha directamente cu clientenan cu ta biaha via di AZV. Y eynan ta unda cu e critica constructiva ta bin aden, pa motibo cu nos a ripara cu kinan Aruba nan kier corta hopi krimp in, nan a kita hopi medicamentonan via e personanan cu tin mester. Pero e realidad ta cu ta wordo hopi placa benta afo na Colombia tambe. Dus esai ta locual cu mi kier a trece padilanti pasobra cu mi ta sigur cu tin un hende afo cu ta scucha mi, e por ta e minister tambe encarga cu esaki, pero mi ta haya cu nos por krimp in den e placa caminda cu e hendenan ta bay Colombia. Pakico? Paso, por ehempel, tin hendenan cu ta biaha ta keda tres luna pafo, siendo cu den un luna caba nan por bin Aruba. Dus viaticosnan no ta wordo paga na tempo. Mi ta sigur cu tin hopi hopi hende eyfo cu kehanan igual cu ta pasa aden pero ya nos no ta sali pa papia esakinan afo. Ya, ok. Awo kico ta loke mas hendenan ta gusta bay haci? Bueno, e ta varia hopi. Tin hopi hende ta echt bay pa specialistanan medico, haci nan testnan ay abao. MRI ta wordo usa hopi abao, PET scan ta wordo usa hopi pasobra nos no tine Kinan na Aruba at all. Homber y muher ta bay? Homber y muher. Grandi, ten esunnan di mas yong tambe ta bay. Tin muchanan cu tambe ta bay cu ta rekeri dokternan specialistanan abou cu no ta wordo haya kinan. Citanan ta dura tres, seis luna Y einan max eigenlijk. Cuanto siman e ta dura? Bueno, pa ta Un yamada. honesto, un yamada di biaha den dos, tres dia bo tin tur bo Bo testnan kaba, bo resultado kaba, dus nos ta traha hopi lihe. Ke men si mi bai hasi full un test of kon ei, abo ta kere ku ta importante pa nos bai mane dal un bai kuater sinku dia of seis dia Colombia hasi full bo testnan e lugar ta safe tur kos. E ta safe, ya pa nos e ta safe. Automaticamente bo no ta kana na unda ku bo no mester kana. Juist, na Aruba tampoco bo no bai tur kaminda. Si, bo no por bai tur kaminda, dus automaticamente den shete dia bo tin. Nos ta papiando di mas ku diesinku tèst ku bo por hasi sigur i haya resultadonan di biaha. Mesora. I esei ta porque bo ta lanta mainta, ranka sali. Sí, sí. Nos ta kana semper e promé dos, tres dia. Nos ta tuma pa hasi tur tèstnan posibel. Dus promé ku bo bai kaba, bo mes ta kis ki tipo di tèst bo kier hasi. I tur esei bo tin un lista? Tur esei nos tin un lista. I bo ta konsehá nan tambe, bo ta esaki te tèstnan pa bo. Eigenlijk un tèst general mi ta bisa. Korektamente. Pasobra tin hende ta bisa mi, bo sa Dayan, mi tin dolor di kabes. Of mi tin algo cu mi bista, anto e ora nan automaticamente mi ta conseha e persona tambe, ok, nos por haci MRI di cabes por ehempel, of tin hende cu problema cu tripa, digestion, haci endoscopia, colonoscopia, nos sa cu e ta tarda hopi akinan. Y nos a yega di mak mee cu clientenan of pashent den e caso aki cu a yega lat. Eso si. Yega lat, dus esaki ta hopi importante. Dus semper mi ta mi ta recomenda tur hende pa haci. Mas test ku bo por, una bes bo ta ya bou kaba. Una bes bo ta bou. Sí, korekto. Ok, kuantu hende bia boso por kompañá? Bueno, e max ku nos a i akompañá ta diesdos persona i mínimo unu mes, dus mi no mester warda pa forma un grupo pa biaha. Si bo bisa mi, Dayan, mi ke bai lo mas pronto posibel, bo ta tuma kontakto ku nos na e number di telefon aki bou ku ta shete kuarenta i nuebe diestres diesnuebe I mesora nos ta regel tur kos. Ya, semper mi ta mi ta rekomendá si ora ku nos tin grupo e preis ta un tiki mas ekonómiko outomátikamente, pero semper nos tin vuelo saliendo. Te mende special pa grupo. Sí, sí. Mas mas persona bo ta outomátikamente, mas ekonómiko e preis ta bira tambe. I abo ta konsehá nan pa kuantu dia ta mihó? Pasobra probablemente ora bo bai hasi bo tèstnan bo ke dal un trip chikitu tambe den e style di bai bai bishitá dos tres lugá. Claro cu si, wak. Normalmente, apart di esaki nos tin otro packagenan tambe, manera romantic package of e por ta tourism package. Den e caso akinanan e ta inclui aden cu riba un dia nos ta bay un lugar turistico cu tur e clientenan. Anto bra shete dia ta recomendabel. Shete dia. Paso cuater dia, tin hende cu ke bay cuater dia, bo tin cu corda cu bo perde e prome dia y e dia di bin bek. Dus dos dia so bo tin cu ta hopi. Riba man. E ta riba man. Sí, sí, sí. Awel, mi sa si bo por trese algo mas dilanti kon pa kontakt bosonan, boso tin un email of un number di telefon Sí, ku nan por. eigenlijk mas bien via di e number di telefon por kontakt nos via WhatsApp mas lihé pasobra hopi biaha nos ta afó. Outomátikamente mi tin un liña di Colombia pero e WhatsApp ta keda traha. Dus por tuma kontakto ku nos na shete kuatro nuebe, 13 19, esei ta e number ku nan por komuniká dirèkt ku ami mes. I nan por yama anytime, no ta matter e ora. Si ta mardugá tambe nos ta kontestá. Men, bo ta trabou di dòkter mes bo ta hasi. Sí, kompleto. Awel, Diane, mi no sa, mi ta gradisí bo pa tei awe. Mi ta mira ku tin un lista largu di kosnan ku por wòrdu hasí. Bo ta haya e Ticket bo ta e hotel paga, desayuno, lunch, dinner tambe tin algun pakete inclui? Apa, si, awor aki nan e breakfast eigenlijk ta inclui, lunch cu dinner nos ta laga for, no ta tur hende ta come mescos. Ok. E comida ta caro tampoco? No, no, asina mes. Dus e air ticket ta wordo inclui, e hotel ta wordo inclui, breakfast, e consulta cu un specialista pa persona, dentista ta inclui aden, e guia completo, un lugar turistico y e transporte. I e transporte. Hopi bon. Sí, sí, sí. Anto bos tin un hotel spesífiko ku bos ta keda tur biaha? Sí, nos tin un hotel ku nos ta keda frekuente einanan, dus i e ta serka di mi mes tambe. Ka dus si mi klientenan tin mester di mi anytime. Bo ta yega? Sí, mi por yega di biaha serka nan. Dus i nos tin e taksista di konfiansa ku nos tini ei abou, nan ta white caps. Dus na nos tin permiso pa no pa nan por laborá ku nos. Laborá ku bos. Sí, Hopi bon. sí, sí. Awel, hopi danki pa tei i mi no sa si bo ke manda un mensahe final na e komunidat di Aruba ku ta importante pasobra tin hende ta bai despues nan ta haya sierto kos nan ta bai nan so, nan ta haya problema, despues nan no spera, despues nan ta keha riba Facebook, pero ya bo no mester keha pasobra tin manera ku bo por regla e kon aki sin ningun dolor di kabes. Tin biaha bo ta paga un tiki i bo ta haya e servisio ku abo mester. Korektamente. Esei ta kaminda ku nos a bin aden eigenlijk pa pueblo i mi kier invita tur hende ku ta sinti e nesesidat pa hasi esaki. Eigenlijk semper nesesidat tin, ta djis kuestion di nos kier tin nos salud na prome lugar eigenlijk. Pasobra bo por biaha, bo por bai vakansia, bo por bai Miami, pero sin bo salud bo no por hasi mas. Dus pakiko warda te ora ku ta lat? Tuma kontakto ku nos, nos ta regel Tur kos pa bo, dus laga tur kos den nos man i sigur sigur bo ta bai ta kontento, tur persona ta bai ta kontento ku e servisio ku nos ta ofresé. Shownan, e number ta shete kuater nuebe, diestres, diesnuebe. Shete kuater nuebe, diestres, diesnuebe. Sin ningun kompromiso, bo por tuma kontakto ku nan, bo por whatsapp nan, nan ta splika bo, etsetera, i abo ta eskohé. Bo sa tin biaha? Bo mester un hende bai ku bo, òf nan a bai ku bo, despues nan ta purá pa bin bèk, abo tin ku keda dos dia mas. Awèl, ku e ku e VIP Medical Travel Companion aki, Aruba, bo ta bo ta bai haya e servisio kompleto, ku atenshon nesesario, ku bo sitanan hasí kaba. Tur kos nechi pa bo djis yega drenta. Nada di keda bai puntra aki, puntra allá. No, nan ta bai ku bo, nan ta hiba bo na e konsultorio, sali dje nan bai den otro konsultorio, asina bo ta keda kla mal lihé i bo por disfrutá tambe un dos, tres dia trankil aya na Colombia pasobra tene ki einan bo dòler ta rende. Kere mi pasobra el a baha un tiki awor pero e ta subiendo bek. Esei ta bon notisia. Esei ta bon notisia, Mi ta korekto. volge, mi ta volge den e trempan, mi ta wak tur dia kon e e monedanan internashonal ta kore i mi a wak tambe esun di di ok, danki. Esun di Colombia, esun di Colombia tambe nos a wak kon e ta. I mi ta kere pa Mi cumpleaños mi ta bay dal un buelta y a banda. Mi casa bisa mi caba mas o menos kico nos ta bay haci. Pero Diana hopi danki, danki Masha, pa masha tey danki. y nos ta keda pendiente un biaha mas shownan shete kuater nuebe dies tres dies nuebe whatsapp nan pa cualkier informacion cu bo mester y bo ta haya un splicacion combersa cu nan bo por bishita nan por ta topa nan nan ta splica bo kico ta kico no ta un un conobo pasobra dos aña pasa nos a anunci'e nos a promove Hendenan gust'é, e bisa bo bèrdat, asta e tabata dianta tin su meun trabou, el a leu mai e trabou paso e hendenan ke e servisio i awor ke ta esaki ta hasi full time, ku mi ta dediká full time na esaki. I i mi ta kontento ku bosonan a krese asina aki pasobra e pueblo. Sí, sí, el a wòrdu tuma ègt brasa habrí i bo ta wak i mi ta mira tur e e personanan ku ta move tras di Buska un solushon pa nan salud eigenlijk. Ke mester mester servisio un dia di air ambulance tur e koni, boso ta handle tur e koni? Si, nos ta handle tur esei. Nos tin bon kontakto ku e air ambulance di ku tin situá na Aruba. Dus nos ta handle Tur kos. tur kos, si. Ok, bon. Danki Diana. Hopi kos Masha bon. danki, Bon siman. Piet. Danki. Esei ta pues e representante, doño, directora di VIP Medical Travel Companion Aruba, VBA, papiando cu nos ariba loke ta e e e servicio cu nan ta duna y cu ta hopi gusta. Shona, mi kier a bisa bo tambe mesora, mi kier a bisa bo mesora cu web Ya, web Aruba NV, ku ta produsí e awa dushi ku nos ta bebe, awa sabroso e mihó, i tambe ku ta produsí e koriente tambe ku nos ta usa na Aruba. I nan ta bai tin e promé edishon den e kaso aki, loke ta e pop-up news, tèst di awa, etsetera. Anto awe mi tene pa bo aki den enfoke pa abo mira Ki tur tin na kaminda di parti di Web Aruba NV. Bon bini bek na Pop Up News. Nos ta bay start un temporada nobo nobo cu e test di awa. Awa di Web versus e otro marca. Mi ta hunto cu mi coleganan Shanley. Con bay Shanley? Hi, con ta? Bon. Y tambe cu Dave. Con ta Dave? Bon dia. Alright. Pampe. Alright, nos ta riba caminda buscando nos ciudadanonan y bishitantenan pa test e awa. Cua awa lo gana? Meneer ke hasi un tas di awa? Di awa di mas dushi. Prome? Si, dikon? Ya. Esta. Si? Esta. Okey. Hopi bon, masha danki. Alright, kla akinan, op, nos ta bai na e siguiente lokalidat. Web ta produsí kasi 36 miyon liter di awa pa dia. Esei nos ta hasi segun reseta di World Health Organization. WHO sa eksaktamente kiko ta bon pa salud i nan tin standardnan mundial stipulá pa awa potabel. I klaro, web ta kumpli ku nan. Next stop! Promé ku awa sali for di kranchi na bo kas, nos a tèst'e por lo ménos tres biaha pa nos sa sigur ku e ta kumpli ku tur eksigensia. Oh, i e ganadó ta Ey! Ok, pero kua ta Ey i kua ta X awor? Danki na tur e partisipantenan. Te otro bia! Ok, hopi bon, hopi bon. Esei ta informashonnan ku Web Aruba NV ta dunando e komunidat di Aruba i nan lo bai sigui informá e komunidat di Aruba riba tur loke tin mas ku tin di aber ku e servisionan di Web Aruba NV. Masha tempu si mira nos amiga kinan na den pantaya, pero e ta ei. Shonnan ta bai tin un evento tambe, ok. Caminda Ziggy Recado. Ok, lo bay tey dia 26 di augustus, 26 di augustus, djasabra awo. E lo bay ta den The Venue, bo komandé? Ok, si, na The Venue. Anto e artista ki no a saca nos un rato, si. Y Ziggy Regado, Recado ta hunto cu su casá Oriana de Castro. Anto Ziggy Recado ta actualmente na Aruba y a caba a caba di participa y duna un show na e concierto ultimo di Positive Vibration Reggae Concert. Ziggy Recado ta un artista internacional y a tour full Europa, gran parti di e islanan di Caribe y tambe Merca. Y un di su hitnan mas grandi ta Need to tell you this, cual ta conoci rond mundo. Ziggy tin mas canticanan cual tambe haya hopi acogida rond mundo manera Nothing But Love, Eiffel Tower, When She Loves, Got My Heart y ultimamente X Amount. Anto e concierto dia 26 di augustus. Hermano, abo ta abo ta un guy reggae guy bo ta? Yeah, mainly reggae. I, I kind of try to mix it up, ke mi ta purba mix reggae ku otro genrenan. Den un par di mi kantikanan, but the root of it is, is reggae. Reggae. Yeah. Ke men bo ta bo ta modernisa e reggae den bo style. Yeah, I have I have some traditional sounding ones that you expect, you know, how how you expect reggae to sound, and I got some ku ta modernisa mane bo ta bisa, that's, you know, Yeah. try to take it to push the boundaries of what reggae should sound like. Ok, awo kiko bo spera di bo dia 26 pasobra mi ta kere bo ta dunando bo presentacionnan y bo sa reggae ta un poco e ta bai fin moda e ta e ta un ritmo dusho. Yeah, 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 yeah. Look, I expect it to be hopi dushi man. I I went to school in Aruba. I actually did colegio, so I used to live here, so I know a lot of people. I'm semi-local, you know, Ah, ok. p'esei mi ta comprende papiamento, papia tambe. Pero ruman, bo ta casá tambe cu un hende cu ta papia papiamento. Yeah, you know, Kòrsou in the building tambe, so I, yeah, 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 yeah. So p'esei I know a lot of people. I did two concerts before in in Aruba, one a long time ago and one a few months ago, and both of them were received very well. So I expect it to be A real vibe, you know, something special this coming Saturday. Saturday, ok. Awo, eh, Ziggy ta bo nomber. Bo ta, bo ta, bo ta, Yeah. ah, ta, ta kon nan a pone nomber? Esei ta bo nomber mes mes? Of esei ta bo nomber artístico? Well, artístico, pero mi famia a duna mi e nomber ei fi baby gewoon. Di leu na wak bo kaba bo ta bin ku un style di Ziggy Yeah, Marley na aki. yeah, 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 yeah. Mi tin un e mesun nomber ku mi tata, so I guess instead of calling me the same thing, my grandmother start to call me Ziggy. So from a baby coming up, everybody know me as Ziggy and when I got into music and I needed a name as an artist name, it was like I already have a, a bijnaam, you know. Uh -huh. So let me just go with Ziggy, man. Okay, okay, yeah. okay. Oriana, eh, abo ta acompaña tu caminda, bo sostené y yudé. Sí, Ah, bo mi ta tambe ta, kere. bo tambe ta den e banda toka? Um, sí, mi ta hasi e Sí? backing vocals, yes, yes, yes. Oh. Ke men banda di kasá bezig ku tur e organisashon, muziek, eseinan tambe, ke men definitely purbando di duna mi support manera mi por. Tambe tin un, bo sa wòrdu akompañá pa for un un banda? Sí, Yeah, anto un yeah, banda yeah. Rubiano mi tin ku bisa, Speed. Yes. Sí? Yeah, yeah, yeah. I actually, I, we were living in Kòrsou. I left Holland, we went to Kòrsou and begin of this year, Februari aña aki, nos a bin Aruba. And the first thing, my priority, the first thing I had to get together was a band of musicians that I could play with here and that I could travel with internationally. So I have this band now, full Arubiano. The Nayamari Oh, yeah? is the name of the band. Yeah, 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 yeah. Da, da Nayamari? Nayamari, yeah. Nayamari? Nayamari, yeah, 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 yeah. Hopi bon, hopi bon. Yeah, so it's gonna be special, man. It's something that we, we've been preparing for a long time. So it's like six months of preparing for this thing. So it's not so mad. It's really, we put in some work to make this very special, very unique, you know. Y con e hendenan ta enjoy, bo ta entertain, bo ta bo ta bo ta. Yeah, yeah, look, I doing it a while already, you know, I think I got about I would say at least 15 years or so doing music. I travel all around the world from Presentando den publico. Yeah, from Europe to Africa to India. I went, I play in America, in Central America. So I really, I doing it for a while. So I gained the experience of, of knowing how to work with a crowd and, and entertain. So yeah, I sing, obviously, I do my songs and just make it a vibe, man. Everything that you expect from a concert, you know, it's not just so much a show. It's really a Ziggy Ricardo in concert. Yeah. Okay, okay. Awo, um, ken ta esnan ku bosnan ta kier invitá i haya den e evento aki? Bon, Pasobra tin un, tin un grupo grandi di, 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 di amante di e tipo di muziek aki, no? Na Aruba. A mi mete Sí, e sigur. muziek di reggae ta relax. Yeah. Definitely. I kompará ku Kòrsou mi ta kere, mi tin mag bisa por ta, pero akinan mi ta kere reggae ta biba tòg Mas, mas. no? Sí. Den e sentido ku tin hopi atenshon i hopi interes den e género. No, i, i, i den pasado nos nan yegi bin ku Ta ken UB40 yega bin Aruba. Nan a bin ku Maxi Priest. Ku tambe tin un ritmo masha Yeah, dushi. yeah, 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 yeah. Pero That's- piano ku di 20 aña pasado mas. Tempo Yeah, yeah, Maxi Mira, Priest tempo is con old cos school. nobo. Sí, sí, llega ahora, llega ahora. Pues stage. Yes. Bon, aunque el lugar ta, te queda chiquito, pero esta vai ta bon, sí, esta vai ta bon. Yeah, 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 man, yeah, man. Gonna be a vibe. I think everyone who comes out is definitely gonna get their money's worth, you know? Sí, i mi tin ku bisa, nos tin por ehèmpel DJ Sky, ya Awa Ras tòg ta reggae, nos tin Rootside Rhythm tambe ku Light Skin Rasta. Pero DJ Sky mi ta kere tur hende sa ke ta varia tambe muzik, men no ta, lo mi no bisa no ta solamente un anochi pa reggae lovers so, sino pa hendenan ku ta gewoon gusta bon vibes. Ke men si bo ke sali, bo ke ta den un ambiente positivo, dushi, relax manera bo ta bisa Speed, djasabra ta e dia na The Venue. Uno por e karchi. Karchi nos tin na Citgo, Essoville y Boulevard. Hopi bon. Tin tickets riba pay.awe tambe. Y tambe riba e website di Ziggy Recado cu ta www.ziggy-recado cu un e, ke men R-E-C-A-D-O, dot com. Banda di esey tambe por reserva tickets cerca mi persona via di app, esey ta 565 0747. Pa tur sobra pregunta, VIP tables, VIP standing nos tin ainda. Karchinan ta bayendo ke men si bo no tin chèns pa pasa Citgo manda mi un app i mi ta sòru pa mi tene bo karchi pa bo. Nan ta tene bo karchi pa bo òf nan ta bin trese pa bo? I si, trese deliver tambe no, VIP ta wòrdu delivered. Lo bo mira Ziggy Recado personalmente sinta den banda ora ku Oriana de Castro ta stuur e outo hib'é e karchi pa bo. Asina mes. No, mi ta kontento ku boso t'ei i ki ora ta kumsa? What time? Nos ta 9 kuminsá o'clock, I nuebe think or the si. doors open at 9. Yeah. Anto ki ora Ziggy Ziggy Recado ta pone We ambiente? got we got two acts like she said doing support Awaras and Rootside Rhythm. So I would say I think between 11 and 12 is when I'll be going on. On. Yeah. Bi mas promé si, eh? No No, wanda no, tur ora promé, Ziggy promé, bini. Yeah, Pa nos yeah, warm yeah. up Promé huntu. ta esei tambe tin tin Yeah, like I Sí, said, two ambiente other ta acts, you start. know. So and and um, DJ Sky in between. So so the party really starting at 9. Sí, yega trempan pa bo haña bo lugá, pasobra si no ta patras bo ta para. Patras, no, pero e muzik ta bati, bo mes sa di biaha ora bo ta den mood, bo ta wise bo dilanti o patras, pasobra e ambiente di reggae ta Yeah, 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 yeah. Yeah, man, make sure you get your tickets. It's a lot easier to get into. Uh. We got special entrance, so if you have your tickets beforehand, you can gonna get in a lot more vlot than if you need to get it at the door, you know. So makes a difference. Fast lane. Well, mi ta bai eh Ricardo Cruz, nos dos ta bai ah. On, on, Hey, on. Ricardo, Ricardo Cruz. Otro Ricardo. A next Ricardo again. Yeah, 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 yeah. Ta bai wak bo bai pasobra mi ta bai den a bai topa bo den pa nos wak ken ta baila mihor reggae e anochi e ambiente dushi ku ta bai tin. Ricardo bo ta invita For dje wor ke kaba bo tei pa bo mira e ambiente cual cu pa bo subi stage tambe dal un baila paso bo ta artista tambe toch wel e ora nos ta warda bo ya den nan. Ricardo den boso grupo tambe no? Sorry? Ricardo Cruz ta den boso grupo? Um, ainda no. Okay. Ainda no. If he wanted to see. Bo conoce ese? E por solicita. Um, Bai den ese? no, but if he wants to try out, e por contact 565. Ya mami nos ta fix. E tin un cantica, e tin un cantica, e tin un cantica, e tin un Oh, cantica. great, Sí, sí, great. no, e tin un cantica tambe, pero e ta e ta bon. Premio, éxito na Masha bosnan, danki. Oriana Yes. de Caso, Ziggy Recado, Yes. Jonan, Carchi Citgo Boulevard, Citgo Essoville, pa e ambiente em, di em, reggae style. Ami di reggae style, pasobra ami ta riba esei mi ta focus. Pero e ta bay ta un anochi dushi, nuebe ora nan ta habri na The Venue, na. Bo sa, kaminda ta Bahia, aki nan na playa aki, bou di Wafi Rancho, einan e ambiente tambe ta. Bo ta bon bini. E ambiente a kuminsá nuebor, pero e artista ta kuminsá djesonor i asina ta bin sigui te tres or di mardugá. Pa bo tin un bista kon dushi e ambiente tambe ta ku e ambiente di reggae ku tin un merkado hopi grandi mes i tur esnan den e mundu di reggae ta hendenan chill. Kere mi, nan ta hendenan trankil, nan ta kuminda bo ta tin bia bo ta e fiestanan ku ta daña bo tin ku wak rònt pa nan. No, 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 no. Esaki ta hendenan ku ta gusta reggae ta hendenan ku un vibe hopi dushi. Anto e ora ei bo ta bon bini pa bo tambe tei. Si bo ta hende ku gusta reggae, kuaro Te awe musikanan di reggae ta bibo. UB40, Maxi Priest, Bob Marley, tur e hende nei. Anto ora bo skucha nan kanta bo ta wak kon e kon ta relax bo. Ke men wou bo tei tambe. Exito. Yes I, thanks bro, thanks for having me on you know. Ok, Yes, masha Citgo masha Boulevard. danki Speed. Ok, danki. Citgo Boulevard, Citgo Esoville, bai buska bo ticket pa bo ta den e ambiente djasabra awo na The Venue. Ok, no lubida. Nos ta bai kontinuá. Nos tin mas informashon pa e komunidat di Aruba. Danki bro. Ora bo sali, sali asina. No sé. Straight pa bo pas den e kamera. Um, tin algun situashon ku ta kaptando atenshon i mi ta kere no ta na su lugá pa nos trese tambe pa e komunidat di Aruba. I ta trata aki di e komunidat Venezolano, ok, Venezolano ku ta bati alarma, tin mas pobresa na nos isla. Fundashon Venezolanos Unidos en Aruba a tene un aktividat di bazar Back to School. A bende uniform di diferente skol pero tambe tabata tin jeans i kets. Hopi mayor no tin plaka pa kumpra uniform, material eskolar etc. Unda bo mira ku oumento drástiko di kost di bida ta hungando un ròl. Marlori Medina, presidente. Di Venezolanos Unidos en Aruba a gradisí direktiva di Sentro di Bario Noord pa laga nan usa e sentro di bario i ku nan por a yuda hopi hende ku mester uniform i paña pa bai skol. Tur uniform ku nan no a bende, nan ta entregá na e skolnan pa asina duna e muchanan ku mas nesesidat ku no tin uniform pa e aña eskolar. Durante dos dia, nan a logra bisti dies mucha di diferente nashonalidat. Nan a aserká e fundashon pa yudansa. Pa nan tabata un privilegio di brinda yudansa na esunnan ku no tin mester di esaki. E fundashon t'ei pa yuda esnan ku mester di esaki. Despues di binti binti, den e tempu di pandemia, segun Medina, tur hende tabata perhudiká pa esaki. Hopi hende a keda sin trabou. E situashon di Aruba a base di e kosto di bida a subi drástikamente. Apart di schoolgeld tin ku paga ergo tambe. Hopi mayor no tin pa kumpra material eskolar pa e muchanan. I e fundashon mes a yuda ku diferente uniform. Esaki tabata un bon eksperiencia pa nan por yuda esunnan ku mester di esei. Awel, nos ta tei, nos tin informashon i ATP Komunidat di Aruba kaminda e Fundashon Venezolanos Unidos en Aruba mes ta konta. Despues di e aña binti binti, tempo di pandemia, lastimosamente nos tur a wòrdu perhudiká ku e pandemia, anto e hopi hende a keda sin trabou. E situashon di Aruba a base di gastu di bida, e kosto di bida a subi drástikamente. Awor ki nan si bo ta wak bo, nan tin ke pidi, nan tin ke paga un suma aparte di e skol, nan tin ke pidi, nan tin ke paga airco tambe. Hopi mayornan no tin ni plaka ni pa kumpra e útil eskolar pa e muchanan i nos ta yuda ku diferente uniforme pa e muchanan. Pero si pa nos tabata bon un bon experiencia yuda diferente hende ke tabatin mester. Pasobra si bo ta wak bon e e contribucion di e scoa mi no sa cuanto nan tin ke paga pero di diferente scol priva nan tin ke paga entre seishen pa sheteshen florin pa e costo di aña un aña escolar nobo. Pa cada mucha. Aparte esey nan tin ke cumpra e útil escolar por lo menos en útil escolar por lo menos nan tin ke gasta como casi treshen o cuatroshen florin dependiendo a lo cual e muchanan ta taba yendo na e grado ke taba yendo scol y cual escola nan taba yendo tambe. Y aparte esey nan tin ke cumpra zapato, yoki, tur lo cual e muchanan mester. Apart di ku nan ta bin pa pidi uniform etc. Aki nan na boso fundashon, nan ta pidi boso pa ayuda pa kuminda tambe òf solamente nesesidat di skol? Sí, tambe nan ta pidi nos yudansa pa kumida. Nos ta tuma nota di e persona ku nan mester yudansa pa kumida. Nos tin ke hasi un estudio di faktibilidat pa wak kua ta e nesesidat ku nan tin. Anto nos ta duna sakunan di kumida. Esei ta nos próksimo aktividat ku nos ta bai hasi. Kiko señora ta sinti ku gobièrnu tòg lo por hasi pa asina evitá ku bo ta haya situashon asina kaminda e mayornan ta bati alarma na boso porta pa ayudo? Mi ta pensa e gobièrnu mas tantu dor di departamento sosial ku mi ta pensa ku tin ke ber ku tur e kos akinan tin ke wak tin ke hasi un estudio di fasilidat. pa wak kua kua famia mester mas ayudo ke otro i purba di yuda manera kon un voucher òf diferente sorto di yudansa ke nan nan por nan ta merese pa bisa un hende ke tin un famia ke tin sinku o seis mucha o kuatro mucha dependiendo edat ke nan tin e gobierno por hasi un un sondeo pa wak kua di nan mester mas yudansa otro purba di yuda ku voucher òf un luga ke nan ta haya kos mas barata kumida sa ket yudansa na skol. Awo e dos dianan aki, kon a bai ku e aktividat mes kaminda e muchanan a bin i ku nan mayornan i kumpra uniforme? El a bai bon, hopi bon. Ami ta keda hopi kontento pasobra nos a yuda hopi hopi hende ke tabatin mester di di yudansa, mas tantu di jeans, sapato, paña pa bai skol. E e tabata bon, un bon eksperiensia, un bunita eksperiensia tabata. Kiko ta boso meta ku boso ta tin pa ku e yuda e muchanan? Nos meta tabata mas tantu pa e muchanan por bai bon bistí. pa e año escolar nobo que ta cuminsa pa bisa ya otro siman y nos a logra si. Ya, locual nos a bay haci tambe, locual a keda di di donacion di paña tur e cos akinan mas tanto franela pa diferente scol que nos tin 30 scol akinan e otro siman nos ta bay entrega personalmente a e cabesante di diferente scol que nos tin akinan. Na final si ora nan tin personanan pa gradisí, sigur pa yuda hasi esaki posibel. Ku awe boso por bisa boso ser un weekend eksitoso ku mayornan kontento ku pañanan pa nan yunan. Sigur. Nos tin ke duna danki a hopi hende ke nan konfia den nos, ke nan duna nos tur e donashonnan di uniforme, jeans, sapatonan, tur e tur e lokual e muchanan tabatin mester pa bai skol, meya ke nos tabata haya tambe, joki, panty, foral diferente kos ke nos a haya. Danki di berdad pa e soporte ke nos a haya di pueblo di Aruba. Nos a haya tambe soporte akinan di Centro di Barrio Noord di señora Ligia y e junta directiva di Centro di Barrio Noord pa colabora cu e dos dia ke nos tabata akinan, ke tabata weekend aki. Mi ta duna danki a e gerencia di Palui Plaza dorke ayanan nos tin ya tres aña con un local comercial, local 129. Nos ta ya trahando djabierne, djasabra y djadomingo di seis ora tardi pa nueve ora di anochi. Na e local 129, anto aya nan por bo por bosonan por hayanos, si bosonan mester paña pa pa hende grandi tambe nos por duna tambe paña a hende mas necesita, o tambe aya nan nos por benta tambe cinco florin pa nos por recauda fondo pa cumpra comida pa e muchanan, ya que nos tin e prome come popular aki na Aruba cu 150 muchanan. Hopi bon, esei te, hopi bon mes. Asina tin mas kos ku ta pasando ku tambe tin di aber ku e e rekoda fondo etsetera. Pero shownan awe bo tin ku keda klabá pasobra aki rato mi ta bin mustra bo kiko a sosodé ayera, e lokura, e pantomina di un gobièrnu ku e partisipashon ku elekshon di Miss Aruba etsetera. Ey, Increibel. Blunder tras di blunder. Anto mi ta trece bo e blundernan. Anto bo, ora mi bisa bo, bo meto y mira. Segun ayera ta tin eh, miss, no, eh, diferente miss. Miss masculino y miss, y, y miss, y miss femenino. Tur a subi stage, haci un payasada, manera cu eleccion di gobierno ta tin ayera, eleccion di gobierno, di ministernan ariba. Ey, anto un cono mal organisa. MC ma malo ku dies lesa ko malo ami ta komprende kon e koki ta wòrdu mal organisá asina e ta manera ta asta asta fiestanan elekshonnan eventonan na sentro di bario ta mas bunita ku e elekshon di Miss Aruba ayera un desastre sonido ta malo delaste un ko tabata un ròtsooi mal organisá ami no sa ken ta traha dje koki ta ken ta traha Miss Aruba ho. Huh? Awel, eh, misa. Ken? Na Brian organisa? No. Shona, ayer donde mi que esei tabata e e e e ken organisa misa Aruba bo? Bon sa, ni no sa tampoco. Pero anyway, tabata hopi mal organisa. Aso, ¿qué pasa? ¿Qué será? O pon música atrás. Ah, Mi no, ami no sa ken organis'é, por tanto mi bisa mi awor, pero e tabata un desastre si, ta manera un show di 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 di. P'esei mi ta bisa bo, na sentro di barionan mes tin eventonan hopi mas bunita ku loke ku ta hendenan ku senti ami ke sa ken a sponsor. Nan nan ta bisa ku Futura a sponsor, ami no sa si ta bèrdat. Futura ta un departamento, un fundashon di famia, kaminda Evelyn a pak tur subrino ku primo tur hende den nan. Ku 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 nuera ku tur a bai traha na futura. Esei ta e grupo di famia ta traha einan, puntra nan. Abo, segun bo, futuro no ta existi mas. Bo a faya. Pasobra e ta di un lugar di famia, anto segun nan, nan ta e think tank di, di gobierno pa bin cu proyecto. Puntra nan kico nan a trece. Nada, nan haci nada. Pero placa ta sigui bay eynan pa famia por biba lekker. Esey ta tur e sobrinonan cu sobrina, cu casa di yu di Evelyn, cu tur hende nan, nan tur ta traha den e lugar ey. Esey ta e. Anto ta ken ta ken ta handle? Um, Susanita, mi no ta kere bo ta den e koki, pasobra ayer loke bo organisa, Susanita ta mi amiga. E ta mi amiga. Anto, um, et, si, Susanita, mi ta bai yama bo, pasobra mi no por kere, si mi ta kere, den pasado, bo sa hasi hopi kos, bo sa hapi kos, hopi konechi ku e Miss Aruba, pero e biaha si e no ta, ah, George tambe ta den, embahador. Um, y, y tambe Anochka Coleman Burleson, director di Miss Universe Aruba. Vai, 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 eh, eh, director di Miss Universe Aruba. Ah, wel, mi ta llama Susanita mi mes personalmente, want kiko a bai robes, pasobra e koki tabata hopi mahos, e sound tabata malo, um, e feedback ta malo, um, e, e ministernan ta Tapa e kandidata, un minister ta bai Miss Ursel, despensa, Minister Ursel, no Miss Ursel, m'a brua un rato. Minister Ursel a bai korona e kandidata ku a sali, Carol Cruz, ya, ta un dje kandidatanan fuerte hunto ku e otronan, el a gana. Y by the way, e Carol Cruz ta ta pareha di nos amigo Gion, pabien. Anto El a para dilanti di e kandidata, brother. Mi ke djis mustra bo, pa bo hawi. Asina el a para koroné. Bo no ta bai kandidata, ka sali Miss Aruba. Ami ta komprondé e e konan aki ta e detayenan ku a bai robes. Despues, Xiomara a bin ku un renchi, e ta kana un kusinchi blou tapa ful e kara di e Miss Aruba. Tur eseinan si mustra bo awe pa bo, mira aki, bo ta kere But, but, ami no sa ta ken ta siña e, no, pero basta nan ta riba stage. Ta falta Andy so patras y ya ta zwaai man. Tur tabata riba stage. Ursel, bo ta keda normal? Xiomara, bo ta keda normal? Bo, boso nan ta mane hendenan ku nunka boso a un evento. Boso ta subi stage, hasi un desaster. Sandra para einan ta, ta hasi, ta, ta MC malo. Ami segun mi, y despues nos a mira e president di smaak, ora ta lesa, lesa tur malo tambe, ta pio ruman. E, e, ata, hasta nos amigo Dervin Ommeren, cu ta president di smaak, a los un come sora, el a bisa nan cu awoki parce cu ta gobierno a take over Miss Aruba. Esey ta loke el a coge. Y Miss Universe Aruba a bira Miss Universe Gobierno. Well, ok, so nan ta, tur e gobernantenan ta tey pa nan ko y, y ami no sa, un Miss Universe segun mi mester un cos di hopi taya, bo comprende? Pero nan a bay ser manera un ko mas di gobierno ke hende ney, mi no sa dikon, mi no sa, mi no sa. Pero enta loke nos conoce den pasado cu Miss Aruba, ora cu tin eventonan, etcetera. Nan a bay pone un, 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 un ex reina, esaki ta tur caminda ke ta, esta, ken mucha aki? Sandra, lesa malo, mal ingles, na werki, mi ta bisa bo cu mi ingles ta perfecto, pero shon, awor pa tin un evento asina cu ta worde capta Pa kosnan internashonal di Miss Universe, mi ke pone hendenan drechi na e lugánan korekto pa hasi e eventonan aki. Pero aki rato bo ta bai wak, pasobra nos tin tur e videonan pa nos pasa pa bo aki rato. Keda bo pendiente. Promé ku mi bai na esei, mi kier a bisa bo si ku te ainda e asuntu di skol ta preokupá. Tur instansia ta hasi evento ke tu bai pa yuda muchanan di skol. Bo imaginá bo, nos kai pasa esun di e venezolanonan, nos tin tambe Awor ki siklista kore pa rekoda fondo pa studiante por paga skol. Kiwanis Club of Palm Beach a tene nan di tres edishon di Ride for Kids. Pa dos or di mardugá tres siklista kuminsá ku e evento, unda nan a kore mas di shen kilometer pero poko poko mas siklista a uni na nan. E evento aki tabatin komo meta pa rekoda fondo pa yuda plaka of yuda paga schoolgeld di e muchanan ku ménos rekurso. Rodmar Koenraad, EPP, Kiwanis Club of Palm Beach, a splika ku den gran forma tabatin un tempu favorabel, ounke e awa tabata un tiki fastioso. Esei tabata un tiki reto, pero nan a sali ku meta dos or. I na tur a pasa. Nan tur a pasa den esei i tur siklista ku a join e rekorido a yega e meta. Tur kos a bai manera planifiká. Nan a yega tur kaminda manera tabata poní ariba schedule, e ta haya ku e dia tabata unu perfekto den tur sentido, tantu pa e siklistanan komo nan meta. Wèl, nos tine, nos ta tei, nos koleganan tabata tei mardugá, segun mi Benny ta tei, ken mas? Leo German, ken mas ta tei? Gleison Mateus tambe tabata tei. Ke men, ata nos tin e reportahe pa bo for di mardugá, for di momento ke kosnan a kuminsá i tur ku un meta pa rekoudá fondo pa e muchanan ku no tin manera pa kumpra nan kosnan pa nan edukashon. Den gran forma, nos ta tin un weer basta favorabel. E awa so haci un tiki fastioso, pero ya, bon poketo cos. Dus e tabata basta bon. Dus esey ta un tiki challenge, pero ke meta cu nos a sali cune dos or, nos tur a pasa door e dje y tur ciclista cu a join nos riba e recorido a yega e meta. Den e caso aki tur cos a bay manera cu mester planifica, e horario, tur cos a cana nechi? Sigur, nos nos ta ta on schema tur caminda, nos a yega segun plan, dus e tabata un dia perfecto den tur sentido, tanto pa e ciclistanan pero tambe pa nos meta cu nos ta tin. Cua tabata e momento cu bo a sinti cu tabata un reto pa bosonan? Bon, ora mi a yega kinan mi a ripara cu ainda mi falta dos kilometer, dus den computer el a berekenen no bon, dus nos a sigui bay un tiki mas, pero ya cu nos a core asina hopi, nos a bay un tiki mas pa nos por cera e 175 y tur hende por cera nan distancia, cual tambe ta un meta personal, pasobra cada ciclista cu haci esaki awe, haciele como un meta personal, pasobra ta algo cu nan gusta, pero den e proceso a yuda. Un of mas mucha kada un. Kiwanis ta para pa mucha y den e caso aki tur proyecto cu nos haci ta bay bek pa mucha. E proyecto aki Ride for Kids, Spin for Kids ta specificamente designa pa yuda muchanan paga nan schoolgeld. Tin hopi mucha cu e mayornan tin e challenge pasobra nan tin mas ruman etc. Pa cualke motibo of otro nos di Kiwanis ta wak cu e mucha mester tin trankilidat na skol, e mester por partisipá, e mester por tin su seguro kubrí ku tur eseinan. Dus nos ta zòrg pa e muchanan aki por tin no solamente nan material i nan paña pa bai skol, pero tambe e mayor no tin e dolor di kabes. Mi tin ku menshoná ku ta hopi importante tur e mayornan ku ta haña e ayudo ta mayornan ku tambe ta kontribuí di un òf otro forma. Ke men di e montante ku nos pone awe. Komo e promé montante, mi tin sigur ta bai yuda un kantidat grandi pasobra na final si e mayor a kubri ku 30 florin mes pasobra e ta por, nos ta paga e sobrá i asina e por yuda mas. Dus, yuda bo mes pa nos yuda bo, esei ta nos meta, pero nos ta make sure pa e mucha tin un smile tur momento. Lo ta bai tin e kuatro edishon? Wèl, manera bo wak, Ride for Kids a kuminsá binti binti ku tres siklista. Binti binti un, binti binti dos el a bai na binti i awe nos ta tin no menos ku sesenta siklista. I mi tin ku menshoná kada siklista no solamente a kontribuí di su mes saku pero a haña sponsornan ku a yuda kada siklista dus nos hopi agradesido na esei. Dus bisando esei e tin derecho di eksistensia i krese so e por krese. Awe nos a kore 150 kilometer. Boso ta e úniko ku a kore e 150 kilometer? No, nos ta un grupo basta grandi, ongeveer 30 pa 40 koredó. Nos tur kasi tur tur hende a kore 150 kilometer. Boso ta e úniko tres hóbennan? No, tin mas hóben. Tin mane un shete, ocho hóben aki. Ken ta e dos kabayeronan ku ta para bani hoki? Mi dos amigonan di hopi aña kaba di skol. Nos tur a bin kore djis pa have fun ku ta rikoni, anto ba e tabata un bon ride. Konta nos un poko, e 150 kilometer kon e tabata ta pa boso? E tabata un reto? Mas o menos, ya nos ta eksperensiá kaba di kore basta largo, pero dor ku nos ta bai slow, nos no hopi duro, anto e tabata basta fásil ta. E yobida stroba bosonan? Eigenlijk a yuda nos dor ku si ta tin solo lo ta hopi mas duru, hopi mas kayente i tarda un poko mas. Kon bo sta sinti bo sta mes koriendo awe Ride for Kids ku na final ta pa yuda muchanan ku ta den nesesidat? Kon bon bo ta sinti bo ku a forma parti di esaki? Sowieso bon tur kos ku mi por yuda otro mucha ku no tin manera pa sigui skol. Ami mi por sigui skol danki na mi tata, mi mayornan, pero ya tin otro muchanan ku no tin mayornan ku rekurso pa hasi esei. Esei ta pues e eventonan ku ta keda tuma lugá den diferente forma, diferente fundashon, diferente gruponan na Aruba ku ta mira e nesesidat pa loke ta e situashon i ta yuda esnan ku mester di material. Muchanan sigur nan ta yuda pasobra Muchanan kisas nan mayornan of algo nan no tin e manera pa yuda nan yu den edukashon pa logra nan nan meta, nan material, nan etsetera i esaki ta hendenan ku di bia ta sa ku man i finalmente muchanan ei ta resulta hobennan eksitoso riba nos isla. Laga nos bai sigui ku mas informashon. Promé ku mi bai na e parti aki, kòrda bon, ya kaba nos tin dies pa dos, aki rato mi ta bai trese pa bo loke tabata e evento ayera. Ma komo de ke tabata den Renaissance, un tremendo luga, pero e adorno patras ei ta manera ku bo ta den un luga ku ke mi esun ka mira bo i sa ora ke tabata mete wak akinan, inkreibel. I pero promé, anyhow, laga esei un banda. Shona, mi kier a bisa bo ku Ta bai tin un evento den Cas di Cultura y aki ta Farita Luidens ta presenta Spirito, un obra di Hendrik Ibsen dirigi pa Hilda Hellwig. Ok, un evento, Farita Luidens y Dimanche Gonzales, Ferdinand Franca, Carlos Cruz, John Freddy Montoya y tambe Tuesday Irwin. Un evento dianan 20 y 21 di oktober. E lo bay ta 20 y 21 di oktober 2023. Horario ta shete ora y media di anochi. Entrada ta 35 florin. Ok, Unoca, Cas di Cultura, tur ta para tras di e evento aki y den e dianan aki cu ta bin. Nos ta bai duna bo mas informashon ariba e evento aki di Spirito, un obra di Hendrik Ibsen, dirigí pa Hilda Hellwig. Tamen keda pendiente, mi ta bai duna bo mas informashon e dianan aki ariba e evento. Mañan mi ta duna bo mas kos riba dje. Tambe no lubida ariba Simart ku ta den un lokura ku Partimento di descuento ariba mas cu mil producto special price. Esey ta na C-Mart y hasta ariba cerbesnan di Colombia tambe nan tin special price, 25% di descuento. Si bo ke bay un supermercado di mas barato na Aruba, e ora ey C-Mart cu ta na bo extra descuento y bo ta haya tur loke bo mester tambe pa bo pa bo kas. E ta keda na Cumaná, pasa bishitá nan, nan ta warda bo. I tambe Partido Raiz ta rifando un outo eléktriko. Abo tambe por kumpra un rifa i ku e rifa aki bo por gana un outo, un outo di koriente. Pa e ta parti pa nan rekordá, nan ta un fundraising ku nan tin di Partido Raiz i abo tambe por por kumpra un dje ticketnan aki pa bo gana e auto aki ku nan ta bai nan ta bezig ta rifando. Thank you Pawo. Ey, ba tende caba? Mas di mil producto riba descuento na C-Mart! Bishita nos awe mes! Gana un auto eléktriko ku Raiz, e auto perfekto pa anda riba nos isla den un manera sostenibel pa medio ambiente i pa bo kartera. Pa solamente djes florin, bo tin chèns di gana e auto moderno aki i otro premionan manera un weekend stay na hotel i un kupòn di mil florin na supermerkado. Kumpra bo rifa via plataforma Raiz su Facebook òf WhatsApp riba 594 9787. Tambe bo por pasa Magazina na Koyari 28 tur djasabra den luna di augustus i september entre djes or di mainta pa dos or di atardi. Nos ta warda bo! Tin mas di mil producto riba oferta den nos supermercado. Busca esun di bo awe mes na C-Mart. Ya bo sa, i pasa na kampion pasobra bo dorau ta warda bo. E mahi mahi sabroso amo. Nan di kumi un hende, un hende a saboria mahi mahi weekend aki dorau, e di kumi spit, bo sa kiko tabata bon tabata e dorau, e mahi mahi. Awel nan tin tambe na kampion e chicheibi, saki chicheibi na prijs di ganga. Skama, habri, kaba, kla pa bo hasa, bo ta ya piska kora di plato tambe, bo ta ya pikuta fresco fresco, pikuta ku hikinan mes nan. Na entrada di waf aki, pa bou di waf krusero aki pafó ei, dos mia afó ei. Ora nan a raspa e picudanan, no, homber, net. Nechi nechi asina aki, na Kampion bo ta ye kòrtá den su sako pa bo saboriá awe na bo kas. Tambe nan tin pa bo algu di pargo tambe i tambe bo ta haya anchoa. Ey, tremendo piská brother, hasi. Bai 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 kumpra bo saki anchoa anto purb'é bo ta wak. E ta mihó ke pargo mes. Tur esei bo ta haya na Kampion, nan ta warda ariba bo i e dorau mahi mahi tambe si bo yo pika temperá. Ey Primito Pest Control! Primito Pest Control ta e raton matadó, flit paden, flit pafó. Abo tin problema ku insekto? Awel e ora no ta problema. Tuma kontakto ku nan na 588 4000 i nan ta bin yuda bo ku e situashon di problema di insekto. Tambe kòrdando bo ariba e restaurantnan di Wine and Dine ta bai tin e e Restaurant Fest ku nan ta bai tin den e próksimo dianan nos dilanti i Wine and Dine tin dushi restaurant pa bo kome bo kuminda. Bo andi Hadi Kurari, Mumba, tambe bo por saboreá bo kuminda na Fishes and More, Salt and Pepper, Café de Plaza, Ke Pasa, bo lugarnan dushi bo por sinta kome. I tambe bo por bai na Surfside Beach Bar pa bou di kura di airport, un lugá dushi pa bo sinta, saboreá bo ku e bebe i gosa di un atardi dushi tambe òf durante dia. I nan mei lamá ta, albo biña, snacks etcetera. Tur tei i tur ta restaurante di Wine and Dine, hopi popular pa nan produkto. I. Keda bo, manera ku nos kaba ku e parti aki mi ta bin trese pa bo tur e desastre ayera di elekshon di e sertamen di Miss Aruba. Mi ta trese bo mi mira kon e ministernan tur ke hasi show, anto durante nan show nan ta komete blunder, nan ta nan ta tur ta rondona. Imagina bo Xiomara para bo dilanti, bo no ta mira e e Miss. Awel e yera ta kana un kusinchi blou ta tapa tur e kara di e misa. Aki rato bo ta hasi djis un rato mi ta mustra bo e desastre ku tabata tin ayera den e e sertamen ayera di Miss Aruba. I puru keho riba Facebook. Keho so ke men aki rato. Shownan, kordando bo tambe riba Dental Solution. Bon bo, akinan ta importante pa bo hasi kuido di bo dentadura. I Dental Solution ta kla pa yuda bo Pa e kuido di bo djentenan, Dental Solution ta ei pa bo. I ranka djente, yena djente, korona, implante, hasi full un 3D image di bo dentadura. Nan ta e klinika di mas moderno na Aruba. Esei ta Dental Solution. Ta Piedra Plat situá. Pasa bishitá nan. Ernesto Bermudez, un eksperto den dentadura, ta kla pa yuda bo. Airtec ta warda riba bo tambe na Curiestraat dos pa asina bende bo bo airco. Nos ta deliver no, nos ta deliver tambe. Nos ta deliver, esei ta Airtec ku tin su servisio di airco. Airco nobo, bo mester un, awel bai na Airtec kumpra bo airco nos ta bin trese pa bo. Esei ta Airtec ku su servisio, pasa seka nan. Apex, e miho sementa di Apex, bo ta haye tambe Na Barcadera of tambe na Do It Center ta bende bo Apex Cement. Y si bo ta desea, bo mester di santo pa basha, santo pa pleister, blok y pavers, yega na Apex pasobra Apex tin e servicio aki pa bo tambe. Post Aruba NV tin un servicio corporativo pa companianan, servicio di bode, proof of delivery, entrega inmediato, tur esey nos tin pa bo. Pasa cerca nos of yama nos libremente. I laga nos bira e kompania ku ta handle bo kosnan pa bo sin problema. Blossoms ta warda bo seis or, no, sinkor, sinkor kaba bo por haya bo dinner aya na Blossoms. Sinkor bo dinner t'ei na Blossoms, asina ta bai kome dushi, kushiná, mesa, teppeyaki, tur esei bo por haya na Blossoms. Sí, hopi bon mes. Kuminda dushi. Awe tardi kaba sin kor, bin den grupo, bai na bo mes i tapiyaki, gosa bo mesa i bo ta haya un jufrou masha bunita mes ku yama Vivian Wong. Anto e ta yuda bo sit bo huntu ku su koleganan i nechi servisio i bon kuminda tambe. E no lubida tambe ariba Futura Diamond Jewelry ku ta keda net dilanti para di bus na Playa. Nan ta eksklusivo den lab grown diamond. Awendia tempo aya ku ta imposibel kumpra diamond. Awor awor si bo por. Pasobra tin un kompania lokal ta bende bo e diamante ku bo ke i nan ta ofrese bo tambe lay away plan ku plan atractivo i flexibel pa cualke ocasion special manera bautizo, comunion, confirmacion, compromete cu e amor di bo bida, matrimonio pa un regalo special na un familiar of bo mes. Futura Diamonds ta drecha i limpia bo hoyasan tambe si bo tin renchi of armband, cadena cu falta of a perde piedra. Of e diamante nos ta fix i polish e lag'e nechi nechi pa bo. Well, pasa un rato, nos ta warda bo. Aki nan na Weststraat, bani para di bus supply. Na para di bus supply, einan mi e negoshonan ku tin einan, unit 105, bo ta haya Futura Diamond Jewelry, 592 8723, ta e number di telefon. Bo a kòrda riba Gloria? Gloria ta kaminda ku abo bo bai ku bo famia, bo por bai ku amigo, amistatnan, topa ku bo hendenan na Gloria. Ora bisa ban Gloria, ban topa na Gloria, ban kome na Olive Garden, ban kome na PF Chang, ban kome na Sizzle, ban Starbucks, ban Let Us Eat, ban Pizza Pizza, ban un rato tambe Ice Cream, ban Stay and Play, laga muchanan hunga, ban Movie, The Movies, einan tambe un lugar mas moderno di movies na Aruba ta na Gloria. Nos ta warda bo, bin cerca nos pa asina bo tambe disfruta di loke Gloria ta ofrece abo cu su actividadnan pa e pueblo di Aruba, pa famia, etcetera, etcetera. Un seis sinku ta e number di forense. Si bo ta envolví den un aksidente, yama un seis sinku mesora. Pasobra nan ta yega, nan ta dokumentá e aksidente i ora bo yega na e seguro, tur informashon t'ei danki na e servisio di un seis sinku. Tambe Smart System Security tin e alarma i e kámara di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. Tuma kontakto ku nan libremente na 588 4259 i nan ofisina ta keda nèt pabou di rotonde na Piedra Plat, na rotonde di Piedra Plat, pabou dje bo ta mira tur e patruyanan pará einan pasobra nan tin asta patruyanan riba kaya ku ta move yega mesora ke men bo ta por biba trankil ora bo ta hasi uso di e servisio di patruya, kamara di seguridat. Alarma pa bo kas i pa bo negoshi di Smart System Security. A to Z Roof and Home Restorations. Bo tin problema ku dak? Shownan! Tempo malo ta bin, te awa ta kai, kiko, kas ta muha paden. Awel ruman yama e dokternan, nan tin special awor aki. Special, nan tin descuentonan awor ariba servicio di coating, Di reparashon, etc. Tur esei. Anto asta penshonadonan ta haya extra deskuento tambe. Ku A to Z. Yama nan. Ata e number aki. E number aki bo tin ku skibié riba un papel, peg'é riba bo frigider. 741 48 dies. 741 48 dies ta e number di telefon di A to Z. Atco Heavy Equipment. Tin dékadanan ta dunando servisio na e pueblo di Aruba. Nan tin trùk pa lasta bo kònteiner. Tambe nan por yuda bo ku rosa tereno, basha edifisio abou. Tur esei ta posibel ku Atco Heavy Equipment su servisio. Wak aki tambe, mi ta kòrda bo tambe ariba e Sit on This di Office Systems Aruba. Esaki ta stulnan ku bo por sinta oranan largo. Durante henter bo trayektoria di trabou, sin ku na final, ora ku bo bai ku penshun òf algu, bo ta keda sufri di lomba. Pasobra e stulnan tambe ta stulnan ergonómiko di Office Systems Aruba. Sit on this. Bon servisio i amabilidat ta loke nan tin pa bo. Nagico tambe ta ei pa bo. Nagico, e seguro. Sí, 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 sí. Bo ke sigurá bo outo, bo ke sigurá bo propiedat, bai na Nagico, laga nan sigurá, bo ta sigurá einan. Anto ora bo ta sigurá bo vehíkulo, por ta bròmber, outo, whatever, trùk, whatever ke ta, bo tin servisionan ku bo ta konta kuné, benefisionan komo kliente. Manera di outo, si mardugá bo hay un flat tire, bo ta un hende muhé, hende hòmber, bo tin problema, nan ta bin yuda bo kambi'é. Un nuebe un bo ta yama, esei ta nan number di emergensia, one nine one. Bo ta yama nan i nan ta bin yuda bo. Esei ta e servisio di E seto andes di, perdon, di Nagico, perdon, Nagico. Nagico ta keda na kaya Milio Cruz, einan ta situá i nan ta ei pa yuda bo i mustra bo e paketenan ku nan tin, asta pa seguro di entiero nan tin tambe. Tur e kone bo mester ta bon hinká den otro nèchi segun bo budget pa asina bo ta kompleto i protegí semper ku Nagico. Tremendo seguro. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Nan ta bende bo loke bo mester pa bo auto. Por ehèmpel, bo mester wiper, nan tin wiper. Bo mester tapijt pa auto, bo mester pito pa auto, bombia pa auto, oil filter, fuel filter, air filter, azeta. Tur esei nos tin pa bo na CarQuest, ku ta keda na Piedra Plat i nos por order un piesa pa bo ku bo no ta haya na Aruba. Fast Ticketing Branch ta keda riba LG Smith Boulevard, entre Wendy's ku Digicel Boulevard einan e ta situá. I nan ta warda bo. Nan ta warda bo. Kon por laga? Nan ta warda bo pa asina bende bo e ticket i e kontakto personal pa benta di ticket ta loke hopi hende ta preferá. Bo mester bai online etcetera. Bai hasi uso di Fast Ticket den branch. Tambe Inter Island Express. Esaki ta un servisio ku fast ta duna bo pa hiba karga i dokumento entre Aruba, Kòrsou i Boneiru. Ya, no lubidá. Ecogas tin bo bòter di gas. Sí, nan tin bo bòter di gas. E ta keda na Tanki Flip. Bo ta pasa drive-thru, paga na bentana i sigui bo kaminda. Esei ta ku Ecogas, ku tin bo bòter di gas pa bo. Ecogas. E bòter chikito, bo ta pag'é na bentana, bo ta bai patras, nan ta baha e bòter bashí, pone un bòter yen pa bo, i bo mes por mira ora nan tres'é pa bo, kon nan ta pasa nan stòf e bòter di nan mes pa pone un bòter limpi, yen, bunita den bo outo pa bo bai kuné. Si bo mester gas pa uso komersial, 592 7292, tanki grandi, nos ta bin yen'é segun e nesesidat. I un biaha mas, pasa kampion, nan ta warda bo, no lubida, kampion ta warda bo. Pa bo buska bo piská ainda promé ku tres or i mei. Laga mi bai sigui mesora ku mas informe, manera mi a bisa bo, manera ku mi a bisa bo, ta tin elekshon di ayera di, ta tin elekshon di di Miss Aruba ayera. Wak nan un rato pasobra. E ta diferente blunder a tuma lugar y mi ta bay mustra, mi ta bay menciona nan, anto djey mi ta pasa e video, anto bo mes ta confirma loke mi ta bisando bo. Laga mi sa. Ta tin blunder na monton di Sandra Cruz su ingles. Anto bo sa ki ta tristo? E hendenan internacional di Miss Universe ta na Aruba. Nan a bin Aruba, nan a bai reuni ku gobierno etcetera. Anto nan a mira tur e e konan mahos. Bo a pone den un bon luga, Renaissance, pero boso decoracion ta hopi buchi, hopi buchi, mahos. Pero mi no sa dikon bosonan a Mi mi no sa dikon e nivel a kai asina hopi di Miss Aruba. E pero e ta tin blunder di Sandra su ingles. Ursa ta para dilanti Carol pa coroné. Stroba tur hende di wak. Y un ta gai mira caña bo meta y mir'é bo. Y Xiomara cu cusinchi den Carol su cara. El a pone un renchi ata kico segun mi a bin riba e cusinchi. Anto el a pone, el desea ta hisa e konsiensia ta tapa Karel, ata Ursa para einan tambe ta tap'é ora di pone korona. Aruba a tapa bo ki e desastre djayera na pero na na di e Miss e elekshon di Miss Universe ku tabata tin na Aruba. Wak wak bo mes. Global challenge that touches every aspect of our lives. Cue popcorn dancers! Let me give them a very big round of applause. Thank you Freddy Tromp, choreographer for popcorn dancers. His first experience stage was at the age of nine. He participated in multiple contests and has conquered many titles throughout his career. At the age of 19 years, he joined his first musical band and represented Aruba abroad on various occasions successfully. Our ministers, our dignitaries that accompanying us tonight, Mr. Ursel Arends, Minister Rocco Chong, Minister Andy Cruz, and our beautiful Minister of Finance and Culture, Mr. Xiomara Maduro. Miss Universe Aruba, Carol Cruz. Ay no, con un desastre, brother. Wow, la que ne, mira Urso para dilanti Carol Cruz. Pueblo ta wardando ki ora Carol Cruz a sali pa los wake. Pasobra el a sali Miss Aruba, pero bon por wake. Pasobra Miss Ursel, sorry, Minister Ursel a para henter e anochi den su cara. Mi ta kere ni Gion el a mira tanto bia asina aki manera lo wak Ursel den cara. Imagina bo. Gion, wak nan ta hasi ku bo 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 pareha aki? Nan ta nan ke pa niun hende wak e. Un despues pa kolmo Shomara ta yega segun e te mis. Yega einan Minister of Culture and Finance. Anto wak ora ta pega ku sinchi. Pa ken wak anto? E ora ki ora nos ta un chèns si Ursa para di un banda. Shomar di otro banda un kusinchi den kara di Karl. Anto splika nos ki dia, ki aña nos por haya Karl pa wak e ora. E ora bo tin ku bai den riba trempan, riba bintikuater ora pa bo mira Karl. Pasobra si bo warda e evento djanochi transmití ku mal sonido, ku yen feedback, ki ora na pasa e e statement di òf e e e e karera di kada kandidata, nan trayektoria, anto e ora ei asta e audio tabata malu. I mi ta kaña, mi ta kaña bo, wak kon ora nan ta nombra e e e kada kos ku kada reina òf kada misa hasi, wak kon e sonido ta ta. Candidate number 5, Carol Cruz, wearing the statement Action Now. Carol is a 26 year old raised in a creative environment. She grew into an international model, entrepreneur, and marketeer. An applause for Charles Cruz. Thank you. Hello, hello. Yes. And now, ladies and gentlemen, it's time for a segment that celebrates confidence, poise, and embracing one's own beauty. Get ready to witness the swimsuit round where our contestants will shine as bright as they walk on the stage in their stunning swimsuit. Anto bo sa kiko ta tristo no? Telearuba a transmitié. Anto Telearuba a cross post ku e e e e organisashon di Miss Universe ku tin mas ku dos miyon siguidó. Anto tur e hendenan ei ku ta sigui nos mester a wak tur e blunder di e bèrgwensa. Anto esaki ta ora ku ta tin e elekshon di Missnan di Kokolishi. Pasobra tur a subi stage. Wak aki. Ta manera ta un evento di gobièrnu ta tin organisá. Welcome your excellencies. Thank you for being here tonight. Aha. Ata na Xiomara, ata Xiomara pa den They're going to do the crowning tonight on behalf of the government of Aruba. So we're so excited to be here and let me see who's going to be crowned as our new Miss Universe tonight. Anto, anto eh, hasta Sandra, na momento, mi te kere, eta, eta, asina bruha, ku el a llama um, Xiomara, Mr. Xiomara Maduro. Bai wak, bai wak, dan mi te bai escucha bo mes, pa mira e blundernan ku ta tin ayera, ku un kos increíbel. Thank you. Thank you very much, Thessaly and Rianne, this evening. On this beauty evening, we would like to special welcome to two very important person visiting us out of the Miss Universe organization. Please welcome Samana and Nina. Bo ta komand'é ku ta un bèrgwensa nos a pasa pa tur e hendenan aki ku ta e organisashon di Miss Universe presente na Aruba ta mira kon bo ta presentá ku un MC ku no ta prepará, ku no por ekspresá su mes. Mi ke men una be bo sa ku ta ruman di Andy, ya bo sa kuantu tin. Ku no organisá kon pa koroná un Miss, wak ku koki kon Xiomara ta lanta asina un kusinchi blou den kara di e mucha. Bo ta haña Urso para einan pará stret su dilanti a pone korona, niun hende no por mira e koronashon. Ke men Nunca mas Karol Cruz lo tin un recuerdo di su coronacion oficial. Pasobra wak, esaki ta loke tin na imagen. Ke men niun hende wak, Xiomara ba den banda un cusinchi, mi ke men ban ta serio. Ke men con aki, ami ta kere mi amigo Marinus Wegereef, abo ta corda bo ta organisa e conan aki, e con aki ta bay asina tambe? Splica mi Marinus. Awor aki a tan li lo ta bolder den caha, kere mi. Atang Lee, nos amigo Atang Lee, den feliz memoria, lo ta bolder den caha. Marinus, mi ke tende di bo si abo ta kere cu e koki por a bay miho. Paso, ora bo corona un hende, anto bo bo para dilanti dje asini. Semper cu mi sa bo ta corona un hende, para den banda un tiki patras, bo coron'é, nechi, y e. persona ta sali pasobra te esei nos ke wak e mis e e esaki ta un momento ku ta un biaha ta pasa. Ta un biaha Carol Cruz a wòrdu koroná komo Miss Uni Miss Aruba. Anto e momento ei Ursel ta para su dilanti, bo ta wak e lomba di Ursel i bo no ta mira nada mas di e kandidata. Despues bo ta haya Shon Shomara ta bin un renchi riba un koma, e ta kasa e kasa, el a bin un renchi riba kusinchi. E ta asina ordinario ku bo me por mira kon el a lanta e kusinchi den buchi su kara. Ai no ruman. Ai no, ai no, ai no, ai no. Esaki ta, esaki ta nos hendenan ruman. Esaki ta nos hendenan. Hopi total loss. Un tin un hende pa guia e hendenan aki o splika nan. Mi ke men. Ai Dios, anyhow, laga nos a kete kinan pasobra mi ke men bo por a sikiera hasi un preparashon, un training ku e ministernan, bisa nan ey asina aki, asina aki, pero un ta tin ningun preparashon, ke men hisa benta i ora bo hisa benta bo ta haya kiko ku ta manera esaki. Pero Aruba, esei te, esei ta Aruba, esei ta loke a sosode. Y mi ta felicita si, laga nos felicita tur candidata. Carlos Cruz, pabien, ba bay ke premio como Miss Aruba, abo lo bay representa Aruba den exterior, un pabien dja wor e caba, spera bo logra hopi den e den e evento cu ta bay tin, e proximo Miss Universe cu ta bay tin, competencia. Y E Anaisa Orman ta a bira e Mom Award, e Most Inspirational Gabriela Boso, tambe esun mas disipliná Milenka Jansen, bo tin e Miss Fotogenica Carol Cruz y Miss Congenialidad, anyhow Loreno Di Ber tambe gana premio durante e evento aki. Despues dje evento a saka e dos top dosnan ku tabata Gabriela Boso i Carol Cruz i na final a korona Carol Cruz komo nos Miss Universe Aruba 2023. Carol Cruz lo representa Aruba na El Salvador dia diesocho di november. By the way, mi ta kere mi ta bai El Salvador prome ku e fecha ei si. Den e di do den e 72 edishon di e sertamen aki, Cruz a ekspresá di tin bunita eksperiensia den fase di preparashon prome ku a yega na e anochi final. Na e mesun momento el a bisa ku e ta kuminsá prepará su mes di biaha pa e elekshon final na El Salvador. No laga miedu stòp bo, ta su mensahe. Kontrario na elekshonnan di ántes, awor e partisipantenan por ta kasá i inklusive tin yu! Esaki ta e regla ku a kambia den e organisashon internashonal i ku e organisashon lokal a ehekutá kambionan. Awendia bo por ta kasá i bo por tin tambe yu. I bo por partisipá den loke ta e elekshon di Miss Universe. Wèl, esaki men Aruba tambe por bai ku mamanan i hendenan muhé, hende damanan ku ta kasá. Pero nos tin e, nos tin e no? Nos tin e final, e anochi spesial kaminda ku Carol Cruz a bai ku e título. Mi ta sinti mi super orguyoso di por representa mi isla cu a duna mi hopi, a duna mi educacion, a duna mi hopi oportunidadnan y awor aki e preparacion ta cuminsa pa e etapa internacional. Mi ta contento cu nos por a haci un certamen local na unda cu esaki ta forma parti caba di e preparacion pa ora cu mi bai El Salvador. E bond ta tremendo, nos tin un sfera hopi positivo y hopi supportive, ora cu tin mester di fia algo, ora cu tin mester di un conseho, nos semper tabata tey pa otro y esaki cu ta haci mi algo hopi contento pasobra ami semper ta un persona hopi positivo y cu ta gusta encurasha tur e persona rond di mi. Esaki ta algo cu ta afectando no solamente Aruba, pero e ta afecta na nivel global. Ami ta usa mi plataforma di social media pa por papia cu e comunidad pa rethink nan habitonan diario y pa cambia pa un bida sostenibel na unda cu asina ey hunto nos por traha pa un medio ambiente feliz. Your question. If you could be anyone else besides yourself, who would you be? I would be Oprah Winfrey. I am a person that loves media and likes to support everyone around me to follow their dreams, just like Oprah Winfrey. Tonight I'm standing on this stage. making one of my biggest dreams come true. Let me just tell you that my inner child is thriving. So with this action, I want to encourage you all to believe in yourself and believe in your dreams. Thank you. Mi mensahe ta pa reflekshoná i buska e soño ku ta hasi abo real, ta hasi abo felis i bai p'e. No laga ningun miedo stòp bo. Hopi bon. Por fin nos a wak cara di Carol Cruz despues que el a wordo corona. Por fin. Hopi bon. Shonan, nos a um, eh, awo, next time no, laga Tessely Zimmerman mes para MC no. Laga Tessely Zimmerman mes para MC. E ora ei no tin ningun problema pasobra mi ta kere su ingles lo por a lora smooth smooth riba escenario e momento ei. Um, tambe um, un bia mas nan ta yama nan minister. Nan ta bisa minister ta pastor. Ora bo ta ingles bo ta expresa bo mes cu e palabra minister, na Aruba nos ta yama minister, pero ora bo ta bo ta bay over na ingles bo por yama nan minister. Pasobra minister na na ingles ta pastor. Nan ta nan nan ta yama nan secretary. Ke men esei ta e palabra ku bo tin ku usa ne e ora ku trata na ingles etcetera etcetera. Pero bo mes sa bo ta kòrda te awe Miss Chocosuela awel tin esei tambe anto esaki tabata parse Miss Chocosuela 2008 Miss Chocosuela 2008 asina mi ta konsiderá E evento djayera na Aruba. Thank you Pablo. Miguel Meno, asina, asina ta, asina ta pasa. Miss Chocosuela ayera. E candidatonan ta bonita, perfecto, pero e evento mes, nada. Mihó boso laga e president di Smaak handle koe pa bosnan. El por hasi mihó trabou ku ku full e kopo, so e tin mihó ideanan, etc. Pero anyhow, next time ban upgrade nos um, eleccion di Miss Aruba pa e siguiente aña. Ban, por favor. Shona, den playa aki, yen di suciedad. Anto, concha lewak. Aruba, scucha mi. Bon por sali for e otro kaminda bin benta sushi dilanti barí di hende. Pasobra hende nan ta lòk nan barí, no? Nan ta lòk nan barí. Anto nan ta gewoon, awor, bo sa unda mi ta mira kon aki? Sierto paisnan ku mi ta bishita. Mi ka menshoná nòmber. Pero mi ta bishitá sierto pais, anto esaki ta loke mi ta mira nan riba kaya. Mahos! I esaki ta mahos pa nos isla tambe. Ban di Lagun! Kaminda Esso Lagun ta ta, pariba aki, Maria Cristina Straat, bo ta bai ariba, bo ta lora pa bo pasa riba e brug, bo ta mira tur e sushedat aki. Tende! E kompania ku ta wòrdu pagá pa piki e sushi, e ta bai ku e sushi den e baki. E baki ta na lòk pa un motibu, pasobra ami por tene baki habrí paga baki pa otro hende bin tira sushi. P'esei e baki ta na lòk. Anto abo ta yega ku bo ba ku bo saki sushi bent'é dilanti e barí, anto segun bo den bo kabes ku esun ku ta bin kohe sushi ta bai lanta e sushi ki bai kuné. Bo a faya, pasobra nan ta kohe sushi ku tin den e baki. Den e baki. Esei ta loke mi esaki ta di ku ami ta komprendé. Anto bo ta tin biaha no, instancianan di gobierno ta bai hasi limpi, piki tur kos hasi limpi, un par di dia despues esnan e e porkonan humano ku ta mi ku ta hasi kos aki, segun nan ta masha normal, nan ta bolbe bai tira mas sushi trobe pasobra segun nan, nan a lanta e sushi pa nan. Shon e kon ta traha asina, e kon no ta traha asina. Kon ke ta huon trese bestia djaka pa tur e besindario di rònt di bandanan na kas di hende. Ya bo mes den bo bario of kaminda bo ta biba, bo ta biba limpi. Anto bo ta susha otro bario, anto den sentro di siudat, esaki te. Tin mas kaminda ku ta asina aki tambe. Mi tin mustra bo awe, mas of mañan mi tin mustra bo unda mas e situashon ki ta reina. Nos yega na final di otro notisiero, nos a kabi haya un reakshon kinan di DVR, ok, ku ta a reakshoná riba loke ta e porta di avion di Divi-Divi ku a habri den pleno vuelo. El a bai na ingles. Pero tur reaccion di DVR y el a worde traduci door di nos coleganan di Boneiru y ya nos tene den nos mankinan pa nos trece na papiamento crioyo pa bo. Despues di aterisa, segun e parti cu ya bo sa kico a pasa caba, no? E vuelo tres R dos ocho tres via Aruba Corsou, etcetera, y tur hende sa cu e porta habri, e hendenan den avion mi a lanta wanta porta, e coe ta peligroso brother. Peligroso. Pero ta bisa lo siguiente, Despues di e aterisá, e kapitan a dirigí su mes te pasaheronan ku tabata desembarkando. E kopiloto a dirigí su mes te pasaheronan den bus. DVDVR mesora a investigá kiko por tabata e kousa ku e lus ku ta indiká ku un porta ta habrí a sende. No por a konkluí nada otro ku ta un pasahero inkonsientemente a vomové e man di e porta durante buelo. Ah! Ke mente pasahero habri porta? Segun Divi. Pero segun e kapitan, e pilot, e no a mira nada. Pero diripente awo nan konklushon i pa laba man den un forma fásil, ta bisa ku no ku ta un pasahero. Mi sa mi kua pasahero ta bai habri porta di avion den pleno vuelo sintá ku su seatbelt? Splika mi. Ah? Divi Divi Air ta lamentá ku pasaheronan sinti nan mes inkonfortabel i no safe. Ok, seguridad di e pasaheronan, e tripulante y e avion ningun momento no tabata na peliger. Ok, stop di spanta! Stop di spanta! Boso ta scoy loco. Por ta habri den aire, paki boso spanta? Boso ta safe. Por ta habri, motor paga, boso ta safe, brother. Trankilo. Porta di avion a habri den pleno vuelo, ey, dificamente trankilo, tranquilize, boso ta safe. Motor paga, suave, bo sta safe. No worry. Ok? Bon. Um, kita, nan, nan ta bai ku papel otro bia, paso e no tin baño den avion, no? Pa ora bo, ora bo spanta asina aki, ku bo, bo mesa, bo kumsa, e ora, bo tin papel, bai, bai ku bo ròl di papel i nada pa nan, pa bo ko, ne? E koke ta, ami ta hari awor, pero e koke, segun Divi, Ningun momento a tin motibu pa pániko. Piloto a bisa e no sa ke por ta habi. El a mira un kos den spil ei pero e no sa. E e e ta tin kalor, e no ta kòra, e e no wak nada. Awor divi ke men un hende habri e porta. Ke men e no na niun hende a wak pero un hende a habri e porta. Ke men no kuestion ku e avion a faya. Avion ta up to date, avion di aña 2000 kuantu. Avion di 50 aña bieu pero ta bulando ke Dubai. I. Seguridad di pasahero i tripulante di avion ningun momento tabata na peliger. Ke men boso ta keda trankil pasobra nadun pasa. Bosonan awor ta pafó ta bisa boso a spanta, boso kiko, boso a sinti boso safe, pero Divi ta bisa bosonan aunke porta habri, aunke wiel a los, aunke motor paga. Bosnan ta safe. No preocupa. DVDVR a scoge pa no suministra informacion prome cu haci un investigacion profundo y pidi tur entidad interesa pa manda nan preguntanan via email pa asina nan por ricibi contesta. Awel, esey ta loke bos a haci. Dor cu bosnan a keda keto, esey ta loke bosnan a cosecha. Boso mester a sali di bia bisa kico a pasa of con y no bisa cu ay cu e loco, tur hende ta safe, trankilo. Ok, pero anyhow. Um, esei ta loke nos tin pa bos dan awe Aruba. Um, Iglesia Fatima na Dakota tambe riba djadomingo, despues di servicio, a enkurashá e diferente famianan pa keda i disfrutá un dia plasentero huntu pa selebrá Dia di Famia. Bo sa ku nan lanta un komishon ku yama Área Union i Komunion, liderá pa Noris Ramirez ku ayuda di Judith Fun Everts. Kendenan a prepará e evento aki. Riba parkeerplaats a krea un área unda un miembro di famia por a bin huntu, no solamente pa kome huntu, pero pa hasi diferente aktividat huntu òf kompetiendo kontra otro famia. Wèl, nos ta tei pasobra nos ta tur kaminda. Den dia, anochi, den wikènt, nos tei pa bo, pa e pueblo di Aruba i pa tur iglesia. Nos tei pa nan tambe. A teki pa bo. Awor aki nos ta disfrutando di un dia di familia na parokia. Esaki ta manera Judith a menciona awor aki ta e objetivo ta pa nos integra y hunto comparti diferente actividadnan manera nos a pasa awor aki. Diferente jueganan e bingo humano cu unda ta comparti pregunta ma pa nos kibra cabes manera ta bisa mente inteligente mester ta activo y logicamente cu ya mi ta bisa cu iglesia ta universal y esey ta e parte cu nos mester extende pa full pueblo di Aruba pa nos keda reforsa e famianan hunto no pasobra mester keda uni pa. Tin mas actividadnan den futuro y nos hubentud ta esun cu ta sigui di nos tras y mester a duna animo na e hobennan pa por den futuro keda cu tur e parti di locual ta laga nos bisa mi ta bisa e caminda di fe no cu esey mester hopi. Mas ku tin biaha nos ta lubida ku ya nos ta kibra un tiki ku nos ta bisa, oh Señor Dios no t'ei, pero e t'ei semper pa nos, nos tin ku djis demostrá otro ku e orashon ta e forsa ku ta duna nos pa nos hasi hopi aktividatnan rekreativo pa otro i ya duna nos otro animo pa. Sigui cu tur locual tin na Aruba no, nos mester hopi hopi dinamica tambe. Mi ta hunto cu Noris, nos ta hunto den e comision pa por a haci e dia di awe cu ta dia di famia bira un dia hopi laat nos bisa un dia hopi contento y un dia caminda e famia di Dios por bin hunto pa asina nos experiencia hunto un poco Un poko oranan diferente fo'i loke ta e Santo Sakrifisio di Misa, ku nos ta bin huntu komo famia, papia ku otro, nos tin ful un programa ku nos a hinka den otro. Dus ori awe ta e dia ku por a sinta trankil, mira komo shownan di baile, tambe tabata tin di bingo. Korekto? Nos a tin e parti di bingo kaminda por a hasi diferente preguntanan. Nos a tin gruponan ku a forma. Anto bo ta haña bo preguntanan, bo ta bai sinta hunto, kibra kabes un rato pa bin na e kontestanan. Asina tene e hendenan bezig dus henter e mainta. Tau ta di nuebe pa tres. Anto tres or nos ta sera e atardi ku e parti di orashon ku ta e nos ta bai hasi e Rosario Divina Misericordia, nos ta hasié kantando. Hoi bon, pabien ku boso evento, trese famianan huntu tambe ta importante komo iglesia. Aruba nos chega na final di otro noticiero. Aña ta punta unda por cumpra ticket pa bay cu Divi. Mi check, check cu cualke funeral home no. So bo sa si bo ta yega bek, bo ta sere bo seguro di biaha. Bo ta midi bo di biaha. Paso mi ke men, ami ami ta bula ku Divi, ami tin miedo, pasobra ami ta bula ku Divi, pero mas ku un biaha, m'a baha for avion. Semper mi ta bisa bosnan, biaha pasa m'a biaha ku Divi, komo dos tres biaha mi sali baha den avion bai den sala, pasobra ki ora nos kai sinta den avion, e men problema ta presenta. Nan a kaminda che, en keda bon, ata nos ta baha ku e bus trobe bai ariba, so nan tin ku traha riba e avion. Pero anyway, un kon mi ta bisa bo si, e avionnan ei. Ora ku un presentá un emergensia, e avionnan aki suave bo ta baha riba awa, kualke kaminda trankil, e ta hopi mas safe si algu sude. Nos no kier pa nada pasa, mi no kier, pero ya, esei ta e situashon. Pero el a kai den un, e situashon di DVR aki tabata un situashon poko fastioso si, i nan no a sali bisa nada. Bo stan wara ora ku e Hendenan mes sali papia, awor bos ke sali bisa tambe ku e ta safe. No ta tin momento, no ta tin tur momento e traha e e pasahero no tabata safe. Bos a bisa prome ku nan a un pasahero a habri e porta, kaminda sintá den su seat belt ginanan, den avion, den oroplano, el a los e el a habri e porta, despues bos anto e e e Niun hende no wak nada, pero segun bosonan pa boso skapa kurpa, anto di bia p'esei no hasi kone, no, no, mihó bo sa reakshoná di bia, bisa pidi diskulpa etsetera ku algu por a bai robes, nos a zòrg pa e no pasa mas etsetera. Pasobra no awor aki, ora bo hende a dia tur spantá, nan a hera susha nan paña, ke men awor aki nan a disidí awor ku nan ta bai ku un ròl di papel, Pa si kualke kos nan susha nan paña, nan tin papel di bia pa hasi limpi no. Ora bo ta habri e bentana òf e porta bo ta bende papel afó. Ya bo sa. Riba lamai ta kai. Aruba danki! Bai poko poko, un bon siman pa bosonan. Un sunchi dushi pa boso i ata chokosuela pa bosnan ki pa nos sera e evento djawe. Mira aki! Fastidio, ke martirio, este show es aburrido.